Chanu oi sunga thisan le tuisih in nahung kisil, nahung peng e, seilei tolchon dingin. Tunin chung mangpa vangboh le puihoina jalin, keng nei thei ding kho nahung lhung tai. Kahin lha ve, Singsung houbung mite, Hamjang phalang Pathen vangboh changin, navaikon le navailhun Hamjang pha, kap lou jenin pah bang ahung pah ding. Nakeng neina a Hamjang pha nunglam ngailou jenin, kahin lha ve, Singsung houbung mite. Majon dia mou pha, minu pha hidin kahin lha ve. Pathen henga kahin taopeh uve. Kahin lha ve, Singsung houbung mite, Hamjang phalang Pathen vangboh changin, navaikon le pah bang ahung pah ding. Kana hol hol Daniel lai a um mi ka te ka tha tha mi. Amani ho do lou lai. Lamkai hi ti ngai. Bible thuhil a Sarah bangin nei puja bolin, Rachel banga Tulai gil gan ham sangpha. Na loi le gol te, singsung mite in kahin lha ve. Gasu in lang Pathen vop jing jing in. Kahin lha ve, singsung houbung mite. Hamjang phan lang Pathen vangboh changin. Na vaikun le na valhun Hamjang phan. Kap lou jenin pah bang ahung pah ding. Na vaikun le na valhun Hamjang phan. Kap lou jenin pah bang ahung pah ding. Numei chingin na inchen a simdoh in, numei ngolin jum le jan a bou a sol. Nunglam ngai louvin Christa pon la ve jingin, leiset jong lang ding, gal jona mun hi jing hen. Na son le na pa hung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in Hamjang phat le, cham le lungmon sing ding, na lhonpi jing hen. Cham le lungmon sing ding, na lhonpi jing hen. Chanu nungah Lamneinei Beben Tuboi, lhadohna le vangthupehna kinkon. Anikho 14 January 2026, aphat 11. Minister Reverend S.K. Dingal, Pastor, Gambih number 3, CBCA. Vaihom, Pa Thangtinlen, Houbung Secretary. Thuching, Gothang Paotinlen. Kipatna la, Houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen. Kipatna tao, Pa Lalminthang Tuboi, Assistant Pastor. Tuhin Pathen vahchoi dingin, Houbung la number 4, Vo Pathen Chungnungpen sa dingin, ibonchauvin ana ding u hitin, isah chai chai le Pa Lalminthang, Assistant Pastor, Bunglung Baptist Church in kipatna tao ina maipi diu ahi. Hingjing Pathen le ima jouse bolthei. Lungdam soh genthei te, michonse te jong. Hing jing ka Pathen Hepa, ka lungset kidang tah te ho ni chan uva. Tuni nikho in mun tin gam tin boina lim jongle, khopi sung, houbung sung, damna phat pha neipeh uva. Tuni nikho a chanu Beben, dan thina, kihatdohna kin gon te ho in kitup tah a kamu thei ta jeh un nang kipa thu seiyin, nangin ka thangvah uvin ahi. Chukit le king le kang a hung sopi u le nao hin, ada mo lang te hin, kin nei te hin, ka bonchauva, boina umlouva, tuni nikho a phat tah, amun tah a neipuilut ta jeh uvin, avel in nang kipa thu seiyin, nangin ka thangvah uvin ahi. Tuni nikho a program a hung chu, ada minister pa hin, conductor pa hin, Vahchoi la sa ding hin, adang dang a hung chu ho jouse. Boina imacha umlouva, program te ho kitup tah a achailhah theina dingin nangman eipanpi uvin nang ka taovin ahi. Na vahchoi la kasah nau hen lang, na thute kasei nau hen lang, kabol ho jouse. Nangma loupina ahi theina dingin, kaphat te ho hi, kapat uva pat kachai kaseuva, kabonchauva eipanpi uvin tin. Hiche a chun thangvah pumin eihuhhingpu, ka Pakai Jesu Christa min tin panin kahung taovin ahi. Amen. Tuhin, lemna thusei, Pu Santhang Tuboi insung mipa, ama phat hung kilah in, gam phat te. Phat masapen tah in, boi lai, hahsat lai tah hijongle, Pathen in ong kum lai, mun nom eisempeh uvin, tuni in, Pathen in hinkho pha, phat pha eipeh uva, ikin ho, iprogram ho jouse hi kipan thei dinga ium tah jeh uvin, phat masapen in, phat le nikho eigon tup peh uva Pathen thangvahna kahin pe e. Chuteng le abanin, tuni kin chungchanga, ja dinga lom, haosa upa, chuteng le, tunia minister a eipanpi ding pa Reverend Pu ahin, sa le lhanga u le nao haosa chuteng le, ho lamkai ho jouse, amasapen tah in Pakai minin kajanau kahin pe masa uvin ahi. Chuteng le tuni kin chungchanga, ngaichatna insung miten hin kiminpha hin kikou. U le nao insung mi, khosa kholhang hihen lang, khosung hihen lang, pi le pu, tu le cha hijongle, ahung kalsong ho jouse jong kipa thu kahin phongin. Chutin kakipa vetsahna nabonchauvin, kajanau le kakipa vetsahna salam kahin pe ahi. Pathen in nangho jong phattheina boh hen lang. Chutile tunia kin le jong ineipeh u Beben ahin ama jong, nangho jal a vangna thupeh nangho achunga achan a Pathen phattheiboh achan a, akeng neina a jong miman tamtah khat hung sohdoh theina dingin nangho vangbohna jong kahin ngaicha in. Hijeh chun tuni in thudang tampi sei ding jong kanei pon. Nangho jal in kin ho hi hoitah in ichelhah ding ule, kin ho phatecha i-op lhah thei jal un jong avel in, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in nangho jong phattheina boh hen lang, ikin le iprogram ho jouse jong Pathen loupina hitan ti chu chomcha khat na kaga seidoh nom ahi, tin thu kakilhon a, kakipah e. Abanin, seiphatna le mintheng pedohna. Kei houbung secretary hina in, hin neidoh paipai ing kating. Simdohna kahin neija, kahin pedoh le hiche phat chu hung kichai ding, aphat, aban phat chu ana che paipai ding ahi. Amasatah dingin recommendation certificate hin simdoh ing kate. Bunglung Baptist Church, CBCA, POPS Saikul, Kangpokpi District, registration number 21 of 2025 to 26, matrimony recommendation certificate. This is to certify that Miss Lamneining Tuboi, daughter of Mr. Seitinmang Tuboi of Bunglung Baptist Church, is a born-again, dedicated, and an active member of her church. We have no objection to her holy marriage to Mr. Khupvanlal Vaiphei, son of Mr. Thangjahao Vaiphei of Leilon village. Her detailed church record are as follow. Born on 15 September 1996, baptized on 31st March 2013, place Bunglung Village, Minister Pastor Lunlam. Chuchu recommendation certificate ahin, chule amin pedohna nei ing kate, chahin transfer. This is to certify that Miss Lamneining Tuboi, daughter of Shri Setimang Tuboi, is a good and active member of this church and has been released from Bunglung Baptist Church on her request on 14th January 2026, so as to join the new church of Leilon Presbyterian Church. According to the church record, her date of birth is 15th September 1996 and date of baptism is 31st March 2013. Hiche hi minister pa pedohna ahin, ei pai pai kate. Chu mintheng pedohna jong hung hin tin tuhin. Maicham luidohna, Pi Lhaikim Tuboi insung minu hung kichai chai le kin thempu phat hung hi pai pai ding ahi e. Amasapen in, mipi jouse chibai kabol soh pouvin, ajeh chu ama lang kana ma del phat uvin, koi jouse chibai kabol soh jou pon, kabol lou jouse chibai kahin bol uvin ahi. Chutah le anina in, tuni nikho a kin ho lolhin theina dinga minister pa ahin, akhu khu a deichom a khosah khotang pastor khat le ni jong ana kikouvin. Amaho chunga jong atum tah in kipa thu kahin phong e. Abanin, khojol haosapu tuni nikho a hitobang in thupi tah te ho gondohna thei dinga ama in khopi te ho thupina eineipi a tuni nikho a hiche lai muna khosah khothang a sopi u le nao deisah a kikou ho ahin, khosung mi ho ahin, na phat mantam tah u nahin kaidoh uva tuni nikho a keiho kin lolhinna dinga ngailutna neitah a nahung kalson jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phong kit in ahi e. Keiho hi ga kisei hen lang le, mi lhasam te, thusei lasah a jong lhasam ahilou le, inchen khosah lang kit hen lang hijongle, mi phajou lou te, mi lhasam te kahiuvin. Tuni nikho a kinte ho ahung kigon ding lung ana kigel lai tah chu nikum August lha chu ahin. Ahile, August lha a chun hitobang tuni nikho a kin gon ding ho hi alang langa kinoptona ana kinei jin. Hiche dungjui chun, anikho chu ana kinga ahin, mi tamtah in jong nahet diu ahin ka insung dinmun. Insung a hin September lha akim lang don hin insung mipa, insung a nasatah in dammona ahin nei jin. Ahile, ama doctor la Guwahati hin ahung kijen in, akijen jong chu phat chu hung sao kit dinmun a aum tan. Kei toh tuni a ilhahdoh ding u veve bouseh hi in a kaum lhon ahin. Ahile kei jong hung kalung agim lheh jingin, mi lungthom kahi toh, mi paolou kahi toh, lunggel seina chu jong kanei pon. Ahile chuti dinmun lai hin, kachanu kom in, aumlou umsah thei Pathen, haosatna jouse neipa Pathen ahi. Hiche Pathen koma itao ding, ilunggel toh hon ho, isuhset teitei ding hi Pathen lampi hon pi thu katin, keini nucha jong ma kisih le taona kamang hon. Hitichun kapa jong hi ahung kijen a ahile, Aumna muna akijil na jong chun, ana chu oldom mala la chun, akhoh jep, khoh jep jing tan. Ahin. Kei jong lungding kakipe in. Ama kijenna di jong kahol in. Ahilanga kin te ho jong chu chailhah a na teitei ding chun lunggel kanei in, peina thei thei kakipe in. Sopi, ga kisei hin lang hile, tuni, Bebem dinga apute, kalung adon lheh phat chun kanaopa khat hi, natong khat aum in service khat ama hin he o. Ka u chu koi chu um ham, akijen kisum le pai kathot nom e, atin boi. Akijen nathot jong chu kakipah behseh jing e, nasei jong chu kakipah behseh jing e. Ahin, na u hi ken bolna thei thei hol in kating jen jen nange ahin. Hilanga kinte ho hi, phat kitepsa hi, na u dammo jeh in kahin toh lel diham tin, chi hi toh jong na teitei di lunggel kanei in ti chun. Kasopi ho kom hin kalunggel kamo ngap lha in. Ahile kasopi ho in, ahung keu pam pam, kan ei la uvin. Tuni nikho ahi, kasopi ho jal a, chikim lolhing tah kichai in. Kasopi ho chunga kipa thu kaphong in, kachanu le, kapa uvin jong phong hon nante. Chi ho kip chi louvin. Tuni hin alhangpi a gasei dingin. Kapa chu ahung potdoh le, kum hi tarik 13, 12 ho chu hung potdoh ahitan, kum hi ahi pai kit tan. Ahile program ho jong hi chanu toh, hilaiya pastor pa hi kanao ahin. Amaho toh hi insung lhacha ho toh kakitho khom khom uvin hita chu. Kahin gon u le, ima jouse hi, mi lunglhom kahi jeh in kabol khel, kabol kha toh kipi khamat chet jingin. Kala a kin le dong a dinga kakisah boi toh, sum le pai a kakisah boi toh, kapau chu, tugei a hi an le lou lai ahin kapau jong hi, changchim protein ho kapeh a, nikhat le hin li vei nga vei ta chu kapeh a, kadalhah thei u. Ahi chi dinmun a chu, ka um jeh chun, tuni a sopi kikou ho jong hi abang, ahima kamu a kakou ka umsah in abang chu. Final kabol a kakou ka umsah in hiti chun, keima hi theina dan dan a chu tuni a sopi u le nao kikou ho jong hita chu kahin kou jing ahin kabol lhung lel ahilou le mi lunglhai lungna tampi kakou ho lah a jong hi, u le nao ho lah a jong um ding katahsan in. Tale, alhangpi a gasei dingin, kapau dammo chunga jong hin, sopi u le nao, khosung mi ho, ahilou le, chanu a kona loi le gol ho, nei panlahna ho hi, kei mahon imacha le, thuhna ti jong kanei jou poi. Tuni nikhon jong pan nei lahpeh kit uvin, kadammona chung u ahin, tuni kakin neina chung u ahin, pan nei lahpeh uvin. Nahon kachung uva thilpha nabol hi keimansahna ding imacha kanei jou poi. Pathen haosatna chun nahin sohdoh nau, nasakhao u, nanatoh na mun u, na service mun u, abon in phatthei naboh tauhen ti chu kahin seinom e. Tale, chanu Bebem hi, 2015 kum a chun, ama hin, class 10 bou kana chaisah uvin, chate ho hi, Pathen goupeh cha hi keini a konin, chapa ni ahin, chanu hi gup ahin, thum in ji anei in, tuni nikho a ilhahdoh ding u hi, athum chenna ahin. Tutu hin kei koma, aji neilou lai, chanu hi, tua koma tunu tu hi in, ama noiya hi aneo pen aumin, ama chu Lamka langa aumin ahi. Kachate ho jong, ahung kikim jou pouvin tuni nikho hin. Pathen jal in keini hi, ABC jong kahe hon poi, lekha sim jong kahe hon poi. Apa jong mimol, kei jong mimol kahi hon in ahivangin, jo kham kham in chate chu kahin sol hon in, 12, Bebem bou hin tunia lhahdoh ding nu bou hin 10 chai hin adang ho hin 12 chai soh kei uvin. Ahile, aman 10 chai hin apa hin, boi, lel jong leng, kadam sunga hi, ipi nalunglut nau um am, insung maicham a hi nalunglut nau, Ama le sei uvin, kajo chena kasot ding ahiuve, ati in chate ho koma, insung maicham nasei jin hile, kachate ho dang dang ho chun imacha thu nasei tapouvin. Bebe min hello. Hepa, ken Bible kasim nom e, missionary langa kache nom e, ati. Ahile, cha hin kei jong akilel kit mun ahi vang chun apute ho koi hin lai kakila lele in, Chilchil a ana che in, Chilchil a chun kum 7 tabang ana um in, Master tiu ha, ipi ha, MA tiu ha, chu ana chai in, chi toh sung jong chun, fee jong phatete chan jong kape jou hon pon, ama hin ageh ngai le, atop ngai, atom ngai, ahilou le, angailut jeh chun, abang le changseh pouva, a fee pisah na ding changseh, chang pou seh min, abang le cheh pou dom in, hiti chun ana pang in, ana in master chu ana chai in. Le, kei ni jong kalen behseh a phat chun boi. Ngai in lang natoh theina lampi um ahile, nang dingin phaja tai son jong kason jou hon tapoi tin. Ahi chu ama jong chi dinmun chu ana ngah in, ahi chun atoh thei thei ti chun atong in, kum ni kum thum hung sin uvin. Ama chanchin neo khat kisei hen lang hile ama hi ahung neo a kipat lam ahin jot thei a kipat tuni chan geiya hi, kachanu hi achunga kalungthai mama in. Phona ding chang khat min jong aum khapon, asin lam khet in, atoh didoh khet in. Lhagao lama kisei hen lang hile, apa toh kei hi ichan gei ham khat na, lhagao lam ichan gei ham khat na eikom pi hon in. Kachanu hon hi, kavetna ahile, kangaito ahile, van tam kasah in. Keini ding ho keu louvin, sunga na pha atong in, tuni nikho in, Pathen thilpeh, Pathen thilpeh, pel thei lou ti mun chun. Hung hung a lam, tuni nikho in. Hilai insung, khosung na dalha a, na jotna khomun. Na sopi cheng, na khomi cheng in, na ngalona, na hung gadoh ding, na hung pahdoh ding, kigema, kahin gadoh ding ti, nahe ti kasei nom in. Imacha kanei pon, imacha sei, chikal val a sei ding jong kanei pon. Pathen in phatthei naboh intin, na ngalona, na taijol a hung kem. Chate, na phungchanna a kila, na jotna insung, mi hetlou, ahilou ahile, genthei tah hijongle, na ngalona hung peng, na taijol a kona hung peng, chapang ho, chate ho Pathen in phatthei naboh intin. Jalai a, sun, mi hetthei tah le, mi ja um tah, lhagao thu lam dol a jong, kineppi um tah hidingin Pathen in phatthei naboh tahen ti chu kahin sei nom in, thusei themlou kahi jeh in, kalunga kagel le tampi tah sei ding kakigel in, ahin kahung dingdoh le, hoiche kasei ding ham, ahilou a hoiche kasei masatna, hoiche kasei nukha ham jong kakihet thei pon, tuni nikho in, keiman kipa thu henlang maicham, Pathen a kona phatthei boh chan theina dinga maicham kahin kiluidoh sa-om nge ahin, dangka 500 chi kahin kikoi e, keima phat chen chutante kikoi e. Phat masapen in, tuni nungah Bebe, Lamneinem Tuboi, ama tina kalsong ho jouse, nabonchauvin nikho pha kahin pe uve. Mihem tamtah in thusei uva ahile, mihem tamtah in atup a atup doh jou lou ti hi kichen ni kilhah ni le hin, ya sei uvin. Kei vangin chi kapom behseh lou ahi. Behseh lou hi, kapom lou ahi. Ajeh chu mihem khat chun atup a hi lam mu ding ahi. Tunia hi chanu Bebem in, Lamneineng hin hitabang kichenna ahilou le, houdan thengtah ji nei ding ti hi alunga atup jeh a hi amu ahi. Hijeh a chu hiche kin a hi Pakai lhacha ho ahin, chule nu le pa te ahin, sopi u le nao ngaicheng hitia chu hin kou khom a tunia hi ama keng neina dinga hi vangthupeh dinga tunia hi insung mite hon in kou khom ahin. Hijeh chun ajou teng le achaina lam teng le ibonchauva vangthupehna nanei diu ahin. Hijeh chun tulai phat hi aboi toh, mihem in idei phat phat in thil ho hi akibol thei ji poi. Phat le nikho boi lai jeh hin, hijongle Pathen in damna eipeh uva, tunia keima jeng jong mopohna dol a hiche lai muna hiche kin thempu a insung mite in deisah kilhon a koina umlou hel a hiche muna kadin thei jeh in jong Pa Pathen thangvahna kapen, chule insung mite ho chunga jong kakipana kahin phong masa e. Anu in ahin sei tan, insung tahsa damlou jeh hin, amaho jong lungkhamna, lungthom hao le ijat ham khat chan aumin. Achesa December a chun, kei jong kache in, insunga apa hospital a kona hung kile in, taona kaga neipeh in, apa jong chun kisul lel nasatah anei jin. Ajo khamkham chun, lhamonna, ahilou le tilkhouna, thil ijakai hi Pathen khut a um ahin, hijeh chun ilungneo lou diu ahi, Pathen jal a thil le gam ahi, lolhing tah a hung chena thotho ding ahi, ti chun tilkhouna kanei jin, taona kaneipeh in, Pathen jal in, taona te ho Pathen in asangin. Hiche seh hilouvin, ken jong in muna kaumna jong, hiche program hi apoi louna ding ti hin, kaloinu toh jong taona kanei ji lhonin. Chule langa insung mite ho, houbung mite ho taona jal a tunia hi, hiche phat man laitah hi thil thei ahitah jeh in, avel in Pathen thangvahna ihiu hitin. Tuni hin chanu Bebem hi thu tamtah kisei hijongle, ama jong theological student khat ahi. Theology hin sim khat, Bible school hung kai a, Bible hin sim khat. Ahung doh jou a jong, khosunga nungah gollhang lah ahin, lamkai, mopo, chule chate ho, children worship service and lang Sunday school lam hijongle, hitia chu only la hung kibangcha, ijakai ahin chaisoh tabang ahitai. Hijeh chun thu jong tamtah hin seipong kating, thugol phabep khat hin sei kating, chujou tengle athupi pentah chu insung miten angaichat u taona hi, chanu Lamneineng in damna anei a, Pathen phattheibohna achan theina dinga taona hi athupi pentah ahi ti kilhon a, houbung mite hon jong transfer certificate ahin, recommendation certificate ahin, aboncha secretary pan ahin simdoh tan, pedoh jong ahin nei tan, hijeh chun ama dinga taona nei diu chu thupi pen chu ahi. Hijeh chun Bible chang mun khat mun ni hin sim peng kating. Chujou tengle thugol chomcha chan, poina tabang kahin seidoh nom e. Genesis bung 2, chang 22, 23 lai chu, chang 18 toh 22, 23 chu hin sim inge kati. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a um hi anompoi, ama kithopi dingin, akiangatpi ding khat sempeh inge kati, ati. 22. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahelhahna gu chun numei khat asemdoh in, ama chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gu a kona ahin, avou jang jong keima vou jang a kon ahi, hijeh a chu hiche numei kiti ding ahi. Ipi jeh ham itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Pathen thutheng simdoh nau thanei pan bonchauva dingin Pathen phatthei eiboh peh hen lang. Ajou langa thu masa kahin sei bangin, Minu mipa chanu hou dan thenga, ji nei dinga lhahdoh thei ding ji hi, mi vangpha tah ihiuve. Hijeh a chu, kipah tah a lhahdoh ding, Pathen thangvah umtah ahi, hijeh a chu kipah tah a lhahdoh ding ahi. Ichanu chu it lheh hen lang, ahilou le kihom thei lheh jongle, Pathen thilgon dungjuiya chu, ji neilou thei hilou ahi. Hijeh a chu, hou dan thenga ji nei dia kipah tah a lhahdoh ding hi, nu le pa te ho a dinga, imopoh nau, ikinlen pen tah khat chu ahile. Hichun hitobang hou dan thenga kilhah kiti hi, mi jouse a ahipoi, koi ho tobang in amu ham tia le, Pathen ging ho le, tahsan le lungtup nei, mi hon bou chu amu thei chu ahi. Kichen kiti hi mihem phudoh ahipoi, Bible chang in sim nau a chun, Pathen in Eden hon a ana phudoh tuni chan a, eihon ijom jing u chu hiche chu ahi, hijeh a chu, kichen, ahilou le, kilhah, lhahdohna kiti hi, aphutdoh pa Pathen dei bang tah a, thengtah le jana nei tah a chu bol ding ahi. Hichun Christian te kichen kiti hi, phat chomkhat a ding ahipon, hinkho lhung tei a ding ahi. Hiche kichen hi thina akhen tilouvin, imacha thil dangin akhen theilou ding ahi ti chu Rom bung 7 chang 2 chang 3 chu ina ahile, hiche chu imu ahi. Mi themkhat chu cha neilou jeh a nupa kikhen jong aumin, hinlah hichu Bible in aphal lou ahi. Ajeh chu cha nei kiti hi Pathen phattheibohna ahin, inei jongle Pathen thangvah ding, ineilou jongle Pathen thangvah ding. Pathen in kei a dinga aphajo dia eigot peh hinte ti hi tahsan ding. Pathen chung joh a hi kingap ding ahi. Ajeh chu Christian te kichen in adoi le tup pen tah chu hiche chu ahipoi, cha nei ding hi ahipon, ngailutna hinkho lhung tei a hinkho man lhung tei hon ding chu hiche chu Christian te kichen in atup pen tah chu ahi. Hijeh chun tunin hiche kin a dinga chanu Lamneiling, nang jong kalson ding nahi tah jeh in, thuphon chomcha cha li le nga tobang hin sei inge kati. Phat masapen tah in lungthim kigottupna nanei tah ding jong katahsan in, lungthim kigottupna kiti hi athupi pen tah ahi. Mihem kiti hi khonung nei hi jeh u hin, ahung lhung ding phat jong gel masat angai jeh ahi. Ajeh chu nang ajotna ding te chu itobang ham ti hi nahet chamkim lou ding ahi. Nalhunna ding mun chu anom lam le aphalam ding jeng sea nakigel a ahile, nakinepna abah lou ding ahile, nathasetna, nalunglhahna nanei thei ding. Hiche teng le chun kinungle nomna lungthim jong nalunga hung pengdoh thei ahi. Jinei kiti hi hinkho dinga ahitah jeh in, itobang hahsatna, alung gentheina hung lhung jongle, kakimaitopi ding ahi tia nakalson ding pa hi tunia akhatna kathip nomna ahi. Apha jeng seh kineppi lou ding ahin, aphalou jong aume ti hi geldoh puma nakalson ding hi kaseipeh nom amasapen chu ahi. Ani channa hin, tua hi jinei ding ahitan, kikhelna kiti pa hi hung lhung ding ahi. Numei jinei doh khat hinkho a hin akikhel ding thil tampi aum. Amasapen a, nanungah hina chu nupi a hung kikhel ding ahitan. Nanungah lai hinkho naman banga, nupi hinkho a chu nahung kimanchah kha ahile, hiche chun na insung le na inneipu a dinga thilpha ahin soh lou ding ahi. Nanungah hinkho chu nupi a hung kikhel ding, na in hung kikhel ding ahitan. Tua namajonna ding chu, hilai na in mun sanga jong nom nom in um maithei, ahilouleh hilai na in mun sanga jong nom mo jo maithei. Hijongle, na in, na lou kikhel ding ahi. Na nu na pa hung kikhel ding ahitai. Na nu chu na tehpi a hung kikhel ding. Napa chu nanehpa hung kikhel ding ahitai. Nasopi ho chu najipa sopi ho hung kikhel ding ahitai. Hiche kikhelna pa hi, na in a na um lai sanga nom jo jong hi maithei, pha jo jong hi maithei, ahilou le phamo jo jong hi maithei. Hijongle hiche jouse hi kimaitopi dinga na kalson ding ahitai. Nom jongle, pha jongle, Pathen in kachan dia eikonpi ahi tia na kilah a, apan a na pan la, thi chan dia na pan ding chu, anina a katepna nom le kaseipeh nom chu ahi. Athumna in, na inneipu chu ahina banga na pom ding ngai. Na inneipu ding pa hi, Khupon hi, na hung hel lai a chu, phatah a na vettoh a, phanante tia na inneipu dinga na kilhen ahitai. Ahin, na hung kichen jou lhon phat in, na gel sanga phamo jo, ahilou le, lhasam jo, ahilou le, na lunggel toh ana kitoh tapoi. Hiche phat le chun, ka lhen khel hitam tia na gel phat jong hung um thei ahi. Ahinla, ka lhen khel ahitai tia kisih a nungjam ding hilouvin, na inneipu hina chu itobang ham ti hi na hetdoh a hiche dungjuia chu na chenpi ding ngai ahi. Ajeh chu mihem kiti hi koima aphacham kimsel umlou ahi. Kibah louna tampi kinei ahi jeh chun, hicheho chu kidem taitoh a, khat le khat adjust kibol ding ahi. Hah jongle, bai jongle, hah pan a na pan ding chu ahi. Tunia hiche laiya nangma kin a keima minister a kahung dingdoh theina pa hi, kei jong hiche lai mun a hi ana ding ding ahi kigel jong kilou ahin. Ka jinei jou a pat ahin, ka jinei masang hinkho hi Saikul langa pate ho ahilou le lang ho sing hesoh kei ding ahi. Bunglung a jong hesoh kei ding ahi. Hinkho lim ti jong um behseh lou. Hitobanga hinkho hung kimang chu, kahung kichen jou lhon a pat a hi ka loinu hin imut konsea hi Bible chang ahin simpi a, taokhom eineipi. Kham pumpum le ngol pumpum a in kahung lhun jongle, jan khang jan a hi jongle, eina nga, eina nga. Hiche teng le chun Bible chang kasim lou jongle aman asim a, simkhom, kisimkhom ji ahi. Ikham teng le, kham pumpum a Bible chang sim ding jong kinom lou, ahivang mama. Hitobanga Bible chang asim a, taona aman ji chun, tunia hi, hiche laiya hi, nangma kin a hi, kin thempu a kahung dingdoh theina pa chu ahi. Hijeh chun, mihem kiti hi, koima phacham kim umlou ahin, na inneipu ding pa hi, nangin jong nagel tobang lou maithei hijongle, hicheho jouse chu, nalunggel toh abah lou teng ahi, thasetna hilou. Kitilkhouna nasatah nanei a, Pathen a pan nalah ding chu, hiche chu katepna chu ahi. Ali channa in, na inneipu a dinga tahsan um nahi ding hi katep nom ahi. Na ngailut tah, nanu napa chu natalhah a, jinei nahi tah ahile, na inneipu a dinga kitah tah hinkho naman ding chu, namopohna ho lah a alenpen a nagel angai ahi. Ajeh chu, na inneipu chutoh phat jousea jong na umkhom theilouna phat hung lhung ding ahi. Hitobang phat hung lhun teng jongle, aumlou sunga jong hi keima hi ka inneipu a dinga kahitai ti hi sumil louva, dettah le tahsan umtah a napan ding chu ngai ahi. Na inneipu naumlouna jousea, nangansena banga kitah tah a napan ding, akalval a phadehset hen tia nagel a nabol lou ding ahi. Ajeh chu, kingansena kalval a thil kibol kiti jong hin thilpha asohdoh ding jipon ahi. Genesis bung 3 chang 6 chu ven ahile, Eden hon a Eve chun akingansena kalval a achon jeh a chu thilphalou abol ahi. Hijeh chun phadehset hen tia na inneipu nangansena kin a chu akalval pet la natoh ahile, hiche jong chu kinahna thei, thilse hung pondohna thei chu ahi ti jong hi nahetthem dingin kati nom in, na inneipu hetlouvin sumpa la hih peh in. Tulai nupa tamtah kikhen ne sum pala ji. Sum pala ji a kikhen jong tamtah aum in. La lou a ahi jongle, na jipa phal na kilah masa in lang, chuteng le la. Chutile, na masang vang ding ahi, boina na jo lou ding ahi. Numei themkhat in, ajipa umlou kah a lungsetna ding ham, ahilouleh ipi bolna ding ham, sum pa tamtah la. Mangtha a aji toh kikhen jong umda lou ahi. Hijeh a chu, chihthei ngai ahi, sang hin pu hi. Keima hin kajipa chunga, vaihom ding le thunei dinga, eikikoi ahipon, kajipa kithopi ding, kajipa boina jouse a panhu dinga, akithopi dinga, eikisem joh ahi ti hi, asuhmil lou peh dingin kati min ahi. Na in a na um laiya chu, nanu napa lungsetna le na ngailutna chu, nanu napa in nang dinga ijat ma nakoipi ahin. Na jinei nahung vang chu, ngailutna chu nang dinga ijat ma nakoi lou ding ahitai. Ijakai jouse nangma joh in lungsetna le ngailutna nachan theina dinga chu, nakilodoh tho ding, nakilamdoh tho ding ahitai ti hi het masa le ngai ahi. Hijeh chun, kanu kapan in a eingailutna eilungset banga hi, hitabanga hi, kamasanga jong hi, hitabanga hi ngailutna lungsetna kiti hi eikoipeh jing ding ham ti pa hi, na expect lou ding ahin. Nangman ijakai nakilamdoh tho ding, nangma naphat ahile, nasopi ho jong nang chunga pha ding, nangma naphat lou ahile, namajona nasopi ho jong nang chunga phalou ding ahi. Hijeh chun, kipana, ahilouleh ijakai hi, vana kona hung kinehna ding hilouvin, eiman kikilamdoh tho ahi. Hijeh a chu ngailutna le lungsetna, hiche jouse jong hi, nangman nakilamdoh tho ding ahi ti chu seinom ahi. Achaina in, Ruth bung 1 chang 1 apat 22 ivet le, Moab mi Ruth in anungsang mite toh kiguijopna jouse asuhtan a, atepi thi ngam hel a jui a, a Pathen jong, a Pathen a akisan jeng banga hi nangin jong kilunghei lou hel a, namajona najotna insung chu, hiche insunga chu nakiphumlutna pan nalah ding hi kadeisah jeh ahi. Chaneilou meithai, kinepna bei Ruth, ama hi, ama ding sangin atepi ding agelkhoh jo ahi. Hijeh chun, nanga ding sanga, naji, natepi, natepu, nagelkhoh jo dingin kademin. Athi kahsea jan dingin, Ruth hin atepi Naomi hi ajuijin, hijeh chun, kinungle dinga sol vangin atepi adong pon. Nangma chena chana kache ding, najan gige na kajan ge ding, namite chu kamite hiding, na Pathen chu ka Pathen hiding, nathi thina kathi ding, nakiguina eikigui ding, ti hi atepi chu atin, ama atepi kom chun akipelut in, atepi ajuilut tan ahi. Hiche banga hi nangin jong najipa le insung mite a dinga hi kitum tah a nakipehlutna najui ding chu tunia kavailhah nom ahin. Hijeh chun achaina keiin William Booth kiti pa thusei khat hi kaseidoh nomin. William Booth in a inneipi athi nia hi ipi asei em ti ahile, ka inneipi hi keia din kagol phapen, thunop them pen, kum 40 kachenkhom sung lhona lungkhamna eiposah lou nu ahi, a inneipi thi nin asei in ahi. Hijeh chun nangma jong hiche dinmun a hi napan a, na inneipu a dinga thingphung lima nahung pan ding hi Pakai mina natemna nom hen lang. Hicheng chu kisei jongle phakhop seh intin nanga dingin. Ajeh chu, ajeh a kasei bangin, Bible in simna hi, theory in simna hi, ijakai keiho sang sang a jong nahet joh ding ahi. Hijeh a chu, sao kasei louvin hichan chun ngau hitin, Pathen thu isimdoh, iseidoh ho. Chule, isopinu a dinga kavailhah nom ho chu, hichan chu hitin, hina sei kilom le Pathen in eingaidam intin. Pathen henga taopehna nei dinga hung kalson ahiuvin. Chanu Bebe, Lamneilien, ama hung dilsu tin, mipi bonchauva Pathen henga taona neipeh diu. Keiman kin thenpuina dola taona achaina chule maicham ho lhandohna nei ding kating. Chujou teng le, hiche commendation ho pehdohna phat chu hung hin tin, hiti chun. Christa jal a chanu deitah, Lamneilien, Bebe Boi. Pakaiyin namajonna phattheiboh in lang ching jing in. Pakaiyin nachunga amai vahsah jing hen. Nangin Pakai Pathen thupeh najabol bangin, Pakaiyin jong namalam hinkhoa nachoisang jing hen. Namajonna inchen phatah semtah in hung pang in lang. Insung maicham hung meimit louhel in Pathen in nakihoulimpi jing hen. Thutah a dingdet, lhagao lam galsat thei cheh chanu chapan phatthei naboh hen. Pakai Pathen in nachunga angailutna koi jing hen lang. Changa le lungmonna na hinkho lhum keiyin nape jing tahen. Pakai hingjing ka Pathen u, ijakai eibolpeh thei uva, mihem in kabolpeh theilou jouse eipeh thei uva, ka Pathen u, nangma tunia kanei u hi kavangphauvin, kahamphauvin, hiche jal in nangma thangvahna kapeh u ahi. Tunin kachanu Bebe ma dingin ahung kikhom Pakai lhacha ho cheng, haosa upa, chule nu le pa ho, mi thengte hon, Pakai kapeh theilou u, nangma kona naphattheibohna, navangbohna, thupeh thei in Pakai nangman neikoi jiuvin. Pakai, kataona ho hi athon hilou a, Pakai nanga kona lolhinna dihtah kamu thei diuvin, Pakai nangman phattheina neibohpeh dingin nanga kataovin ahi. Insunga nun, nanga maicham ahin koi in Pakai. Hiche kamaicham teho hi, kapu Elijah maicham nangman nasanpeh a, nakonsah bangin Pakai, hiche maicham hi chanu a dingin konsah jing in lang. Elijah maicham suboi thei, ahilou Satan ho, Baal themgao ho, milim ho a dinga, hiche kilumsona ahi bangin Pakai, atahsa chung le insunga dinga Satan devil natohna thei hung lhung ding ho a dingin, kijumsona hijo dingin Pakai, nakhut thengtah hiche maicham teho jong kahin lhandoh in ahi. Nikim loupina Pakai nangman hung chan a, kataona teho jouse hi lungset tah a neisanpeh diuvin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahung taovin ahi. Amen. Recommendation certificate ahin, chule transfer certificate ahin, hiche Houbung Secretary pan ahin simdoh ahin, avela simdoh kit talouvin, hiche hi, pasal pa ding, Pu Vanlal Vaiphei, ama langa kona hung kalsonga houbung lhacha ho khat penpen in hiche hung lah ti hung kan pu ne. Tunia kona hiche Bunglung Baptist Church in sopinu Miss Lamneilien Tuboi recommendation ahin pehna le, chule ama tahsa jeng jong hi tunia pat a hi nangma houbung member, ahilou houbung lamkai khat koma hi Pakai lhacha keiman pehdohna kahin nei ahin, hijeh chun khulang kalhun uva, kin them ho kitup tah a akibol masang cheh a ijakai a nangma mopohna hiding ahi, hiche hi Pakai min a kahin pe ahi. Chan chu hen lang, mi la seikhel bolkhel um le, Pathen in ngaidam ding tin, keima pha chan chu tan. Khut ha ben ga beng te, bula pa di beng ka ko le. Ga jong ga hai nem do, ga hai nem do mu tin. Tua hi in rok pan diu hitan. Masapen a hin, BYF ho Labung Musa in tin hung kichai chai le houlimna hung kipan de he. Tuhin, BYF te phat kahin pen ahi. Nungah Bebem a ding Pathen in phatthei boh peh tauhen. Kipa umin, BYF ho Pathen vachoi la ngei tah ahi, chule Bebem a dinga sahdoh ho Pathen in avel a phatthei boh intin, houlimna ahung kipat masangin thil khat gabol nge. Lalboi lungset tah in khat hung dingdoh peh leu kipa um inte. Lang khat hi mong mong hung ding. Dinga chu nang hung thei lou diu ahi. Khut ga beng te. Kum thah chibai an bol le, kum thah chibai ga bol. Kipa um e, tou thei ta e. Adang sei da tange. Tuhin houlimna, insung mite hung kichai chai le pute, cha pute, a chapa pute hi, Bebem pute hi, hiche got sa an um in lang, tuhin houlimna, insung mite phat kan pen e. Phat kipa um tah i hiuva. Phat chungnung Pathen, amasapen in kathangvah e. Tunia, kin theng ta e. Ei dalhah ding nu hi kamin lou ahi. Tuni chu amin sah kei kahi vang, kaumpi lou jeh in amin kahe thei. Tuni chu ahin sei vang a kahe thei. Bebem, Bebem ati. Bebem, Bebem ati uvin, Bebem chu kagel jeh le kamin toh la kitoh hi. Kalung adong jeh in, ahivang chun ken jong kaga kou jeh in. Tuni ahin sei u le. Kagel gel in ahile min jong hi tehse hon. Asahpi ana nei jeh in. Ipi hitai. Ha? Lam nei ling, ti hi kana sah in. Thil jouse alam a ning chana Pathen na atoh theina ding, Pathen lungdei a aman theina ding kana ti, kana kisah ahi. Ahivangin kalungmonna khat chu. Amin in kou tahih jongleu, asah ni a Pathen houin thenga, kamin sah a apui u chu Pathen gam alhun tengle, hitobanga chu ama keima sah a chu um thou ding ti kana lungmonna ahi. Ahin tuni katunu hi kavetna ahile. Api, ama pi mong mong jong aum tapon, chuteng apu jong aum tapon. Kei loipa jong aum tapon, kei api aneo hi kana um jeh in, ngol the thu jongleng, adam theina ding le vang achanna dinga hi kahung dingdoh ahi. Katunu hi Pathen in phatthei aboh a hichan geiya, houbung mipi anga dan thenga jinei theina ahin nei hi kakipah behseh in. Ajineina a, atehpi, atehpo ding jong kipana mounu hihen. Ajipa dingin jong ji choi an, minu khat hihen. Atohna lam jouse a, Pathen in panpi hen lang insung sem khat, tunu khat ahiloule mounu khat in hung pang hen ti hi kaseidoh nom ahi. Chuteng le insunga ama tobanga hi anu apan jong ni le thum a um vangin, ama hi ana sin thei pen in hijongle ama kasin thei bang uva ajiten jong asin thei a angai theina diuvin Pathen malsom achan theina dingin ken jong tuni Pathen in nikho pha eipeh nauva, kasei ho jouse le ama chunga kakipana kasei ho. Tehpi tehpu, chuteng le jipa thu a anun a. Chuteng le houbung mi alhunna a jong sin thei ahung hi a. Anungsang kisei lou a, amasang lang pachatna o akija jing theina dingin. Apin keiman jong ama hi atai kagehpeh nomin ponbeh khat hin behpeh ing katin chu ho chu. Keima phat hin te ti. Adang insung mite umna lai jongle, phat umna lai jeng aban le pute phat um ding ahi e. ding. Kei hi kei le Bebem pa kahin. Tuni nikho hilaiya kadin theina hi, houbung mite, chuteng le kei le kama sopi u le nao, pi le pute, chuteng le hoilai mun dang dang a, mun chom chom a, ei ngailu u le nao sopi changin, ei taopi na, ei taona thahat jal a, hilaiya hi kahung dingdoh thei a, chanu chungchang a hi, ipi thu hung sei thei a kaum ahi ti hi phat masapen in kaga tahlang nom in, hichun tuni nikho a chanu Bebem akeng neina dinga, vangthupi dinga, ngailut tah a, insung mite kangaichat chan u, nabonchauva neihung lhatpi jiuvin, naphat nan tamtah keiho a dinga avel a neipe kit uva, chanu vangthupi a neihung pe jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in, chuteng le ahung jouse jong chu kalem jou tapouvin, amasang lang hi kana tou jiu chun, chun le nao kana kingaidam utin, tunia kei jong hi kakigingcha poi. Tuni nikho hi lang kidingdoh intin, thu kisei inte ti hi kakigingcha lou ahitai, jongle kachunga hin Pathen phatna, Pathen hatna kamudoh jong aumin, chuteng le thil tamtah hi kahetdoh jong aumin, tunia kasei ding don ho kasei masangin, phat masapen in chanu lhahdohna kin program a kin thempu pa hi, kho haosapu ahin, kipa jal in, alengkon a pon hap khat khat jong neocha cha na kaga panpi masat nom in, hiche kin chu ga boldoh ding kate masapen in, kamounu le kachapa in, kamounu le kachapa in ahung dingdoh hon intin, Reverend Pu, kin thempu pa chu, pon khat ni sitpi hon le, kipa um te, dingdoh hon a. Pu, Reverend Pu, aban le, haosapu, haosapu jong hung doh kit le, Sangboi jong, masik pio ma. Ajeh chu, amani a kona hin chu, hung sei thei hi ti va sei kit ve se ni ti ngai in. Ajeh chu, hilai program kihon lai a hin, kini, party ni kive na hi ta. Khosunga houbung lang ahin, haosa ho lang ahin, phat ahung lai chu, amaho koma, ana kitaovin, ana kive na hile, amaho a kon chun, aphat a kihoi le, fix bol thei a um a, tunia hi, chu program hi ngan thei u ahi jeh chun, haosapu chung hi, chuteng le, khosunga houbung lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Hiche chu hintin tun kasei ding don ahung lut leng. Chanu, kei jong hi kanu hi amu jeh u jin. Phat masapen in, tuni nikho a, chanu Bebem in, hiti tobang a, dan theng a jing na ding lungthim anei jeh in ama chunga jong kipa thu kasei jin, chuteng le, ama iti dan a, dan theng a jing na ding, lunggel anei thei ham ti kasei doh nom in, hiche ahile, khosunga, anu jong asei in, ipi lang na nasei nom ham kati na la ban Bible lang nati. Hiche chun, kapatsah uvin. Ahile, kei hi anu chu numcha bol thei na jong kanei pon, numcha kahet ham jong kanei pon. Ahin, khosunga, chanu ngailu, ti ngai jeng le, a u te dol, a pa te dol, a um in. Tua, keiho, Bulunga, theologian, ana hijingsa, Bible ana sim masa ho langa kon hin, tilkhouna hi sangtah in ama hi achang in. Chuchu ahile, koi dang ahipon, tua keiho CB, Chawngthu Baptist sunga Youth Secretary ko Pu Jangboi, ka Reverend pu hin, ka Reverend hin lo pe te mo, Jangboi. Ama hi chuteng le, adang dang hi no chi hin. Ana kho kha hi, ahile ama langa lunghulutna khat anei jin. Ama jal a hi, amaho jal a hi. Tuna dan thenga, halo thei program hi, jong thei ti jong chu ka ga sei lou lou mai. Ka sei keu jong chu ahipon, chuteng le. Ama hi, anu le apa keini in, ka khoukhah hon sangin, apu te lang hin, akhoukhah uvin. Avaipo, avaipo te jong le, ga sei ding ahin, apu te langa, asimkhompi, apu Satpalun, ama vang pu chung ila u na um poi, ama vang chunga, atong in. Ama anu le apa hin, ka chanu hi hung lhun teng jongle, vailhahna seipeh ji hon. Akondoh teng jongle, chuchun vailhahna seipeh ji hon, taona ana le ana manpeh ji hon. Amaho jal a hi tabang, chanu hi dan thenga kithadoh thei ti jong chu ka ga seidoh hi, chuteng le, ahi pu ka, pi le pu te ho, jouse chunga kipa thu ka sei jin. Tuni nikho a program kimang jong hi, kei dinmun chu ta, boi dinmun khat chu ka tu ahi tan. Kiche lhah thei lou hi, ipi jeh ham tia ahile. Tuni hi, neilou chaga tia dinga chu, thil kibol hi, explain hi neo khat chu um tho ahi. Ahivangin, tuni nikho hin jang pat in, thilse na sei leng na ho japi masanga. Tuni nikho a program kibolna hin. Kei, Bebem nu le pa kon in imacha hi, alut jat hi, sum le pai jeng dang, ipi lang hijongle. Hop thum a hom a, hop khat, akeh khat jong hi kei pohdoh um poi. Ajeh chu, Bebem ngailu jong kami, khosunga nu pa jong um in, chuteng le, kei le ka ma loi gol jong tamtah um in, hiti chun. Naman na thei thei ni mamu he pa, he nu tia. Sum le pai jong lang, i le bu jong, an sep khom, an sep khom lai le. Kei tong ka poi. Thilse la sei ding chun, Bebem ngailutna jal chun u le nao tamtah in, na ngailutna jal uva chu thil program ho hi, i toh lhah u ti jong chu ka phondoh hin tin. Chuteng jongle, ga sei ve den, apu te jong hin, ichan gei khat in hiche program kigon nai ta hi kei kahung dammo le. Apu te jong hin ka dinmun hi, ei ve ahile, amahon ei lungdampi uvin. Ka che kha lou lou diu ta, ti khat hi, ka kigel khom na um ji ahi. Hiche va hin ka pu te uvin jong, nasatah in, pan ahin la u. Tuni, an pu kisemna a, bong ni kichoi jong hi. Bebem pu te laka kona, kithopina a, ei kichoh peh ti jong chu, kei choh ahilou jeh chun, japi masanga hi, ka ga phondoh ahi. Ajeh chu, pute in, tute, ei ngailut dan hi, aloupi in, akidang in, kisei sei jong, kisei sim pon ti. Pute chunga hin, kipa thu sei lou thei kahi lou jeh uva chu, pute chunga jong kipa thu ka ga sei ahi in. Ka lungin chu, avai cheh chu jeng, ti nam ka pa jeng, jeng, kei jong pu jeng, ka dei banga la pi ne thei lou lai kahi in. Changchi ni a ta chu, khat mai mai kahi nai ahi in. Ahi, inja sei sat bang chun. Nangho sopi le nao ho, mite ho, taona tha dan a, kei hi tunia Raja hi, tin thei hi ti chu, ka seidoh ahi in, ka sei ding khat, ka sop khat aum in chu ahi. Bebem hi, tuni a, tabang a, i thadoh thei nau hi, ka ngaito na hile. Houbung mite ho chunga jong hin kipa thu seilou thei ahipoi ajeh chu. Ka chanu hi ahung pen a pat na hi amaho in eiching tup peh u ahi, Bunglung houbung miten eiching tup peh u ahi. Ahung pen a pat na tah chu houin a hi hung kipui a, amin eikikoi peh a tah chu eikivetsui peh a. Tuni Pathen thu toh kitoh a dan thenga thadohna ding geiya hi amin theng pehdohna chan geiya amaho in ngailutna neitah a houbung miten jong, Bebem chunga pan eilah peh jeh uvin jong, imacha chu peh ding jong kathei jou poi jongle, houbung mite chun jong Bebem jal in avel in kipa thu kahin sei ding ahi. Chuchu hung hin tin, kasei ding alou, kasei lou lou jong um mai thei in ti sopi u te nao ho. Chuchu Bebem chungchang a kahoulimna chan jong hi, kei chungchang a jong neokhat kasei nom in kilom jing jongle. Kei hi Bebem kin kigon, captain sa ti ka, sultan sa ti ka pat. Kakitha jou ahi, hapta ni jou hin, hasa kan dam mun a, in pha na hile. Kei jong koti langa kache in, chate ni, makai na, nou ji chun, kahung kijen ahile. Ipi ti dam, kei jong chu, koi lam langa kona, kithopi lam lam kei jong kahe jou jai poi. Akhat lampi hi, kachanu account a hin, hiti hin, hepa lou, hepa lou sopi u te nao a kon hin, 1000 kahepoi, 5000 kahepoi, 2000 kahepoi, 500 kahepoi ti hi. Ahung lut jeng le, account kabol uva ahile. Total account chu ahi ding ahi, akhat mai mai chu ahi ding. Total, chu jong jong chun tamtah ahung lut ding nalai. Chu hi kagel a, Pathen in, Pathen haona le Pathen phatna ho hi, kachunga hin, tuchung kadammo na chung hin, ken jong tamtah le lentah kamudoh u ahi. Pathen le kachunga thilpha hin bol ho jouse, ken le thuna imacha kapeh jou lou ding dinmun ahi jeh hin, achung cheh uva, thilpha bolna chung uva, Pathen in na insung uva damtah in na Pathen in ma napui jing tauhen ti chu, chomlam tah a houlimna kasei hin tin. Sei ding alom kasei lou lou a bang le, nei ngai bang nang kasei lou chan chan chu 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 hin tin. Sei khel a um le chan, Pathen in nei ngaidam tan ti chu, sei ngai tan chu tan ti, ba e. Aban, ana che pai pai ten tu hin, pute, khatna pa pute hin, abana Bebem pute hung hi ding ahi e. Tuni nikho, Pathen thilpeh dungjuiya kipa umtah nikho chu ahi. Hijeh a hi, amasapen pen in Pathen kahin thangvah in, chule apu hina in, ahung jouse chibai kahin bol uve. Tuni katunu, Bunglung khopi a, ama, aphat ani sanna a pehdoh ahi. Haosapu vang jong ahi, chujongle, nungah gollhang, kouna jong ahi, temna jong ahi. Chujongle, anu apa dinga, tuni hi aloupina hon ahi. Chujongle, mining dinga, Pathen atih tih, anikho chu hoitah a aman, leiset a dinga houbungte mopohna noiya, hoitah a phalna kilah a aman, inchen asempeh pa hi, ama jong mi vangpha ahi kati nom in ahi. Apu hina jinei kiti hi, athusim themkhat kahin sei nom in. Eden a chun Adam le Evi chu super power kibang ahi. Ahile, hiche Eden a chun chonset hung phat in tua hi numei in anu apa, asopi asanggam, angai cheng adalhah a, aji anga beh beh ahi ti hi ahitai. Hiche tunin katunu Neneng in ngailutna neitah a inchen in sem pat ding ahitai. Napu ken, tuni in nang dingin mitvet in na inchen na ding, na pe jou hih jongle, thusim themkhat hi na kiken dingin kan sei nom in. Pathen in mihem hi asang in asem pon, khat le khat loikhom dinga, khat le khat kitilkhou dinga, ana sem ahi. Tunia hi nangni jong hiche na kiloikhom na hon, na kipapoh na hon ahi, inchen nan sem hon ding ahitai. Ahile, hiche inchen kiti hi eihon hesoh kei diu ahi. Ahile, hichun, kon mo an pom iti le inchen a chun, inneipun mo apoh ahi. Hijeh chun inneipun, hiche mo apoh na amani hiche akingailutna hon chu mit a gamu thei hile, alaiya chu ipi um dam, ngailutna aumin ahi ho. Hiche tunia nangnin hiche ngailutna, hiche muna chu thil dang khat na pansah hon ahile, hiche na inchen hon chu hung se jeng ding ahi. Hung kibang tam jeng hon ding ahi. Hijeh a chu, hiche ngailutna a chu nangni thil dang himhim chance na pe hon lou hel ding ahi, ti pa hi na pun kati nom pen tan ahi. Hijeh chun thil dang in hiva chu chance an la kha phat le, insung chu boina hung pan jeng ding ahi. Chule, mihem kiti hi ngaidam aumin, hilou thei akihipon mihem chu. Ngaidam chu ipi, ikingaidam diu hitam tile, Joseph thusim a jong ngaidam imu diu ahi. Ama asopi hon ahin sana that lou that lou uva, ol ol a thi dinga ana le khu sunga chu, aman ahile, Egypt gam a chan an nei phat chun, khu sung a an pute aum ta. Ipi sem an pute koma chu, lunghoi mona nei hih uvin, mithoi mona nei hih uvin. Pathen in hiti dinga hi ana gon ahi, ti ngaidamna chu ana pe ahi. Ama ana ngaidam masa ahi. Ngaidam hi masat ngai ahi. Ngaidam thou thou ahi a chu na. Ngaidam hi masat ahile, thilpha tamtah ahung ka ahi. Chule tuna hi lang Musi dai ta. Inchen nan sem ta a khu ipi. Lo de ngai ipi phaten ta. Question na ipi nom in, ipun. Na inchen ta a khu. Ase se na sei ding de. Chunung cha cha pha pha bou nasei ding. Asei nasei ni ni chu naloipa toh nahung kimu khun pan ham dai ta. Mihem in asei mu hi seilou ding, apha pha hi sei ahile, Pathen lungset jong kichang e, mihem lungset jong kichang e ti pa hi ihet sasa u jongle, tuna asei jong ahi. Chule tuna hi nangma Pathen in napeh lungthim chun nacheina ding, na insung kigah vel a chun, ima jouse namu ding ahi. Ase jong namu ding, apha jong namu ding, ahoi jong namu ding. Atu jong namu ding, tu jong namu ding ahi. Mo jouse namu ding ahi. Hijeh chun nangin, tunia hi kaji nei hepoi, nati ding. Missionary natong a kache ahi, ti pa hi nangma nei phulung peh a. Hichu nakichim ding. Hichun pan nasatah a nang dinga, alah ding ahi ti pa hi, napun kasei nom in. Chujongle, loipa Hoibo, loipa ni. Oh, kipa um e. Loipa ding ahi jeh chun nang jong mopo ding ahi ta. Insung khat a mopo khat chu nahung chan ding ahi ta. Hichun ka nangni hi, Jophan, tikum khat nahung hi hon ding ahi. Hichun nang phe chunga, nagou khat chu nang jong naladoh thei lou. Mihem nang jong naladoh thei lou. Hichu ahi. Pathen in amani chu kum khat ahitai, ati nalai tah chu ahi. Hichun, nangin namopohna chu nahet lou a nahile, naneipin, anu apa, asopi asang, angaitah in dalha nakoma ahung jin ahi chu. Ajeh deilou behel ahi. Hichun, naneipin, aneipu ngailut ding, angaichat jeh a aneipu koma chu ngailutna achan ding chu hipen jeng ahi. Hichu nangin inchenna thangvah, tua tilkhou nahon hin tin, mipu hina, tun kasop tu chun, mipu hina in taona khat kanei peh ding ahi. Nang la hung dingdoh in lang. Tua hi, Haopite, kasam nu nia chu, mipun phatthei kaboh ding ahi. Nahon, kiseh tah in namit eina sih peh u. Tao ute. Pa Pathen, Chapa Pathen, le Lhagao Theng Pathen. Leiset a dingin hina in, kachanu ni hi phatthei kaboh e. Ama hi inchen sunga, tunia hi pat a nangma phatthei kachan ding jong, nangma kathangvah e. Achena ding hi ama, idam, dam pen lang, chanu chapa pen lang, sum le sel pen lang, hitam tia, nangma mina pumina pen, phatthei kaboh e. Hiche namina phatthei kaboh e. Ama pen, tia ya pen sa sema. No, ani ko nang ni. Phatthei kaboh ta. Amen. Amasapen in hitobang phat pha, phat pha eimusah uva Pa Pathen ahi jeh chun, Pa Pathen thangvahna nape masapen ute. Tuni kin, ju pute phatna chun, nin kapa jong hung dingdoh tan, ama chu pa pute hung in tua kei hile, Bebem dinga pute hung hi kit in. Chuchu mipi hon hin hetthemna hung kan phon hin tin. Tuni tunu Bebem in aking neina a ding ahin. Pute jong ka it lheh uvin, ka homtho lheh uvin. Hijongle, Pathen thilbol ahin, chun jong, imacha tunu a ding hin kithopina thei alou le bolpeh jong kanei pouve. Hijongle Bebem in puten eingaina pouve, chule puten eilungset poi tia na, lungmon sah lou ding, lungset lou ding, chu kahin ti mi hi. Pute jong chu, Bebem pute jong kikim pouvin. Kei le kahin, kapa neo hin, chule, Helin jong chule, aloinu dam a um thei pouvin. Kapa gin jong hung um thei pouvin, chule pate la, pa neo pen, pa ma man thang song thei pouvin. Ahi pi chu jongle, tunia katunu Bebem kin a pan pha piu, chule, kin thim pai pan piu, gam pastor pa ahin, chule, khosunga, khowai pupi haosapu ahin, seimang pasong ho ahin, chuteng le khosunga houbung lamkai ho ahin, chuteng le sah le lhanga hung kikhom hou lamkai ho ahin, chuteng le haosa upa ho hung khom ho jouse jong, Bebem pupa hin jana kahin pe ahi. Bebem hi sei kathem pon hijongle, ama hi aneo lai ka thu kahet khat, kahet kham kham sei le. Kagang le kani a, Pathen in gopi hon lah a, ama hi chanu lah a, athum channa ahi. A u Chongpi hin boi le amani chu aji nei hon tai. Tute lah a hi kavet na hile kahet khel lou le, Bebem hi dan thenga kilhah lou ahi, amasapen ding in kagel in, katute lah a hi. Hiche hi jeh chun atum le ama chunga alen kipa thu ga phong kit ahi. Chuteng le tute aji neilou aum nalai jin, amin chin kipah hijongle, tuten jong, tunia Bebem in hitobanga kichenna kin thing loupi tah abol banga hin, tute dang ho sese jong, kichenna kin thing bol dinga hi, doi le tupna nei u hi ti chu, na pupa keima hin a jong tipna le taona kahin nei hin tin. Keima kahung houlim na sunga hin, Isaiah nga kanaote ho jong chun thilpeh nom anei u hile kilom in. Amaho chu hung lou lam khe pouvin. Ahung uva ahile, amaho thilpeh ding anei leu thil chu hung pehpeh ding kahin kou pai pai jin, keima houlim sunga hin. Tunu Bebem kahin vailhah nom chu ahile, imacha kabolpeh thei lou in, pute min hijongle, ima jouse chamkimna Pathen ahin, nating nena hin, sum le sel in sa hen lang, chule cha le nao a Pa Pathen phatthei naboh hen lang, damthei le makhun na maboi jing tahen, ti chu achaina pen a kahin sei doh hin tin, keima phat chan chu hung hin tin, chule kapa neo jong phat kaman nom e tin, aban phat hung kilah ding kahin tin e. Phat masa tenten in, tunu, chanu, Bebem kin a hung kikhom ja dinga lom tah, khosung haosa ho, upa ho, chule hou lamkai ho hen lang, sah le lhang a hung kikhom pi le pu, u le nao, nabonchauvin, kajanau, kalemnau, kahin dimsa uvin ahi. Bebem pute hinan, kei jong themkhat kasei nom in, kadindoh nom in. Ama hinkho hi, tumasang chun apa jong houlim tan. Khosunga um tute ti tauvin. I umnau i ho hi aden den ni le, i hin dan ka vet ni le. Apate ho, anute ho hin dan jong ka ve ni. Ahin, ahinkho man dan hi, phat chomkhat, a u te ho hung lak thei a konin, themkhat hung kikhel. Apa hin dan hung kikhel. Hita hi ka kin ji he. Ale a u te ahung nei kit un ahile, ginchat sang chun, Monpi ti um pasal ahin kimu kit uvin, Pathen phatthei hung chang. Tuni chan hin ama hinkho man jong hi ka ve ahi. Apan jong hung houlim tan, theologian ahin sim a jong hi, apu te na, apu mama, ti tauvin. Maicham asem pehna, api ho toh, ni vei thum vei dang ham ka hepon. A u nu hin, la kihil a hung ji ji a. Tute ho dang sanga chu hung ji ji mai. Chule, ka kah nau hi damsel ahi. Ei kiloipi dan hi damsel ahi. Chujeh chun, tuni hin ima thilpeh tampi jong chu, kei hi keima hina dan ka kigong poi. Ahin apa jong ahin sei tan, apa jong adam lou le, ama ji nei ding kin ahung hi le, ka lung u ajing in, apinu in, anaote ho ti le ham, chate ho ti le ham khat hi, ana kihoumatpi le le in, ipi ti ham khat hi, an neh tui don lampang a hi, i kitho diu hi, atiu ham khat dan hi, achin chai le poi. Ahin apute se jong hi, angailu cheng jong hi, dammo di ham khat hin, hicha Mamang te jong dammo hin, tunin ahung kalson thei poi. Satang a um te jong hi, chutabang ma hi. Phalbi ahung lhun le mihem idam diu tan kati le, khosung mi ho, adammo itam. Keiho jong kadammo uve. Ahin dammo chung chung hi ding jong le, ham ham a ti tol ha ahi, apa jong. Kin nei patah jong hi, iti ati dem ti khat chu, i dit i lai ti kidop hi ngai. Pathen jal in damna anei in, kin ho i bol thei un i chai thah diu ahi tan. Hiche ho jouse hi Pathen a kon ahi jeh in tuni kitup cheh kei cha nikho le phat eipeh in, hinkho eipeh uva. Chule program ho lolhinna eipeh uva Pakai Pathen ahi jeh in, Pakai Pathen jong avel in kathangvah nom in ahi. Bebe hinkho mandan atum tah khat na sei in katin. Ama hi ken kamu kahet dan a, thilpha adeichat chu kavet chu. Thilpha ahol e. Theologian kasim ho hin Pathen toh akap a, lhagao hinkho hen lang, tahsa hinkho man ding dan jong, a course ti ding ham khat hi ajil u ahi. Apute sunga jong MTh ni aum tan. Chule amaho hetpi dungjuiya jong hi kikai hoi hoi uva ahitai, kihou kha kha hi. Kin pupa jong asei tan, thu tampi sei ding jong chu Monpi um sot um chapang hi uve, nao hi uve. Athilpha ngaichat le athilpha deichat dan hi. Hitia chu lut masa ahi, thilpha jouse hung kondoh na, Pakai Pathen koma thilpha hol dan in kagel in, kamun in, kakisonpi. Chun, anina a jinei ding ahin phakit in ahile, ijinei nau jong hi, hiche sanga aloupi le gin le ja um, chu um talou ahi. Apha pen pen ahin hol pen in ahin kit in. Aji ding pa jong chu kahol kit in kahile, houna tong mama tina. Apha ngen, apha ngen. Ahol angaichat dan dan chu, akikhol ding. Aphungin kisei hen lang le, phungin seso nailou. Eiho nam sunga hi, nem he he uva houlim thei te, cholna nei te, kivai thei te hi ahi. Pha ahi. A-o jong nem a, lunghang a thusei jong le nem hiu ta. Kei jong chun, hinjo a kati bang chun, alhen ho hi, ahol angaichat ho hi, aphangin ngen ahi, kati. Kalung among in nom chu kasa ahi. Hichu ahin, bazar thil chu a, gapeh ding ti jong chu chapang koi kasa. Apinu koma, ipi pi khat ipi da ham kati le, tumasang chun in la kou touvin, ipi aneo ha ipi kipe ham khat chu asai doh ta. Ken kabol, kakibol e tai e ati. Kei vang chun, ila kati bang. Bank kasahpeh thang, godown kasahpeh thang, kichu bol lang kalung na chim ding chu. Phat kanei ding chu. Abol thei lou vangin. In kabol e kati le, kanop pha le. Kakhut kakeng jong hi, ana in. Kakitoh pha na le ka um. Ahi ni dang ba, ahile. Kabol e kati khat chu kana bol e tan tin. Tuni nikho hin, Bebem nang, navaipoh doh ding ahitan. Kin thempupa in nunga kona nupi nahi ding tai, ati. Themkhat ichih theina dingin kasei nom e. Tahsa hinkho lam ijot teng le, kal khat isut ding cheh le, imit in avet toh chetna kichom ji ahi. Avet toh masanga chu no chu thu thei ahi. Hitabang chun nunga kona nupi chu ihi le le. Ipao dan, ikisem dan, iphat man dan chu kikhel ding ta chu. Chule, Vaiphei te le eiho chu, chom jep jep maithei chu, nahet ding khat, mo a nalou ding chu. Hichu ahi ding in, mihem hin, masang in jong kasei ji tan, ti, gamleng ho khun, aloipa na kap ji, amit phel khat um a chu. Mihem hi chu muchen le iti kap thap kati chu. Hijeh chun asepha ihetna pa, thilpha inkote toh kitote la ibol doh ding pa hi, chonna khanna apha pen tah khat chu, mu chet ding, hetdoh chet ding ahi. Hol det chet ding ahi. Hethem lou khan thilpha het, lungthim a hetna lhom hon. Ase hi ti jong chu apha ahi. Approve pi thei leu ding ahi. Imat dan chu. Hiti chu ngai ta le. Kitona jong um intin, inchen khantouna jong um intin, tahsa lam dol hen, lhagao lam dol hen. Matthew a. Mit hi natahsa meipa ahin, namit atim le nakipum tivah ding ahin, ati. Hitabang bang chun nasunga um vah chu athim ahile, hiche thim chu nasatah ahi, ati. Thugil tah khat chu. Mi chon a toh kitoh lou, kichon, min asei lou le ngai lou. Eu da ding, kium da lou chu. Kho thei, hil thei lou, thei lou. Aman ading hi aphai ti khat, akol det det ding. Hiti chu kium thei lou. Pasal lou nei. Chapang ho, ahetna lhom in, adeichat khat chu aman in, aphapa iti a ahile nom lou, kap jeng a. Anop lou hi, ati a chu, alhou lou pa chu akitoi, avi pong le kithi a, kidon ta pong jong ahi. Hijeh a chu mo khat hina, numei khat hina chu, iti um ding ham, ichan dia thu nanei ham, iti chon ding ham. Iti kijet ding ham, iti i-o man ding ham khat chu ma. Hichu hi, luna a, Tunia hi sei chang kim jou lou diu ahi. Hichu a kati bangin, keiho napute ho hi, na ngailu changin, abon pan hung thei pouvin te, agamla a di le a um a, lamka um a, hoilang lang um a ham chu um ahi. Ahin, ipi thilpeh nei hijongle, ipi seidoh hijongle, na kin a kahung kha katoupi uve. Na sung lum ding ahi, na mupi ding ahi, chu dinga jong nom ahi. Thupul a kasei bangin, thilpha na ngaichat ahi, thilpha na deichat ahi, theu le jan jong nahi, na thil hol dan le, na ngaichat ho aban ban in kan sim tan, thilpha jouse hung kondolna, Pakai Pathen in, cha le nao tampi na pe hen. Nampi a dinga kisonpi um. Lhagao lam thudol a monpi um. Inchen ho kha thudol a kisonpi um, cha le nao tampi nan pe hen. Hinkho damsotna na pe hen. Ti chu Pakai Pathen henga kathumpi ahi. Seive, seikhel ho a um le kingaidam ute, ti ma phat sen ti tante. Avega khen le mun tin la ngei tah in asahpeh diu. Chinneikim Lupheng, man phat in kilan tin. Aban le in ato thei u lai je. Lung na chim mong mong hi na. Pate ho, nute ho, lol chu ka vet le chak lou ai. Kipa mong mong e, chomkhat na chu le kai pute tuai um ahi. Tuhin houlimna, houbung ho, hiche houbung staff lang ahin, chule departmental lang ahin, koi hijongle chai hung kilhah diuvin hetsahna kanei jin, hung kichai chai le haosa ho phat hung hi ding ahi. Imun chu ahung suhthim in, hijongle, sopinu in la hin sa le thanop aum thim in, ken jong la hin kisa jeng le kalung in ahung um in, Bebem hi jinei hi u kati le, jinei tete jin. Ka houlim tete dingin ahung um in. Ma, ga nuina ding uva kasei ahin, Pathen in damna eipeuvin. Khangdong pen hijongleng, houbung langa ahung dingdoh ding ho lah hi akhangdong pen kahung hi ding ahin hijongle, kei hung ding masapen ing kating, Pathen in damna eipeuvin. Tuni nikho kigong ho nungah Bebem, api in amin ahin holmo in, Bebem kati jin kei jong hin nungah Lamneinei hin ting kating. Ama kin igon nauva vangthumpi ding le Pathen henga taopi dinga mi hijat ihung kikhop uva, tunia program ho lolhing thei ja um jin. Tunin Bunglung houbung thalheng in ken jong ahung ho jouse, nachung cheh uva amasapen in Pakai min in kakipana kahin phong in, Pathen in nangho jouse jong thalhengset in phatthei napeu hen ti chu amasapen a kahin sei hihen lang. Keiho hin, houbung in kipa thudol hihen lang, bol ding, sei ding hijongle aboncha hi, kana bol uva, kana sei jou u chu ahitan, tuni hin, bol ding jong kanei be tapouvin, sei ding jong kanei be tapouvin, hijongle kipana jal a chu kahung ding ahin, asei masa hon jong ahin sei tauvin, chanu Bebem hi munpi umtah ahin, munpi um ahina bana hi houbung sunga jong, contribution hi tampi tah ahin bol ahin, ka it uvin, ka homtho uvin, chate langa jong hi ama hi, alen pen a ka man uva, ima jouse Vesui a ka pansah u ahin. Chuteng le khanglaite lah a jong hi ka manchah tah u chu ahin. Tunia houbung sung khosung a dalhah ding hi ka homtho mama jeng uvin. Chujeh a chu kei hin, kum khat kum ni beh um nalai jin kati a kana sei ahin. Apu kahin, apu neo lang chu kahin, he pu, ka kum tam behseh ta chu. Phat seh a hoilai jong kilah lah jeng ham, ti tabang chu asei in. Ka it jeh a chu kana tep ahin, tunia hi alou thei lou a kalsong ding ahitan. Khosung houbung sungin ki-it lheh jongle, chanu Bebem, na kalsonna a, tuni chana nahin jui jing, tuni chana nahin hou a, akin nahin bol jing Pathen chun nalhonpi jing intin, munpi umtah le kisonpi umtah a houbung in tunia hi kasoldoh u nahin, kamunpi nau, kakisonpi nau banga hin, minu lolhing tah hung hi inlang, nalhunna muna, nute lah a kihilna thei, jipa dinga munpi umtah, insung nalhunna a, insung mite jouse betton thei hinkho hin mang dingin, Pathen in damtheina napen tin, phattheina nape tahen ti chu achaina pen a kahin sei hen lang, hichan chu kei phat hung hitante, kakipah e. Phat kipa hung ta, kaman tamte tunia chanu naonu nungah Lamneinei Bebem. Ama in hitobang kin loupi tah ahin bol a. Tunia jong, houbung mipite le keng le kanga sopi u le nao mi jat ham khat in ama kin a kimangcha thei a, tunia jong, Pathen thu toh kitoh a, Pathen dan thenga neina kin eineipi uva. Tunia jong kipah tah a, ama kin a kimanchah thei jeh uvin. Nikho pha eipeh uva. Nikho mantam tah eipeh uva. Amasapen tah in Pathen kathangvah in ahi e. Tuni hi, cha kei katin lou ding ahin. Nute lah a chairperson jong chu kahipon hijongle, lamkai nu hi ama insung langa, lhachana pantah jeh a chu kei kahung dingdoh ahi intin. Tunin ken asei masang seisoh kei tauvin. Tuni a ilhadoh nu, nungah Lamneileng Bebem hi nute ho, Bunglunga nute ho jousen jong kamonpi uvin, kakipapi uvin. Tua pastor pan ahin sei bang chun, sunga jong, houbung sunga jong, manchah phaten kanei uvin. Hijeh in kahom tho uvin ahivangin la numei chu mi alou thei louva, Pathen thutep dungjuiya chu nikhat teng le keng nei ding kihi in, chujeh in Bebem nang jong nakeng neina a Pathen in ma napui jing intin, keihon monpi tah kanei bang uvin nang jong tahsa lam, lhagao lam a minu lolhing tah in hung pang in lang. Khonung teng jongle nanga kona jong kitilkhouna, nanga kona kipa thu kajah theina ding uvin, nakeng neina a Pathen in aumpi jing intin, Pathen dei bangin kon mang in lang. Minu lolhing tah in hung pang in ti chu nanute hon kahin vailhah nom u ahin. Tuni nanute hon kakipah soh kei uvin ahivangin, kachang cheh uvin thu kasei thei pouve, jongle tunin keima lhasam tah hijongleng, sei thei lou tah hijongleng, Bunglunga um nute ho jouse thalhenga kipa thu kahin sei ahin, nachunga kipana kahin seina bana jong, kipa thilpeh jong neocha kahin pe nom uvin nute hon. Kipa thilpeh jong hin tin teng jongle, nakeng nei tah ding jeh in nute, nanite keiho in vailhahna jong kahin nei nom uvin ti chu, nute lamkai hon kipa thilpeh chu hin choi jiuvin lang, chilang hin, Bebem toh kivailhahna khat in ana kipeto hitin, hiche chu nute ho kaphat nu jong achaina hung hitap, hung hi paipai tante. Kei le department, youth department, le khanglai department men a kahung dingdoh ahi. Tuni kin gon hi langkhat in kipa umin, langkhat in aha in, kasei, kadei bang kasei thei pon, hah kasa val in, hijongle kakipapi uvin khanglai ten. Ama khanglai kakikhop nauva ahilou le department a na katop nauva hi, apan lah dan ho hi, akidang in, vetsui tah ahin, aneo pen in gasei le, bu nelou a jong hi natoh a hung ji ahin. Kei chun kah kah le kasei, nagong e, bu phatechan nei in kati ji ahin. Ahivangin department angailut dan, alungset dan chu cha chu ihe tauvin. Ahi tia chun, inja jong khanglai ten lhahna la kahin sah uva jong chun kamitlhi ahung long in. Ka u ding pan gel khel le, lunghanna tah jong mai thei kahi na. Ani gel khel in lang. Department ti sei ham, lamkai khat akihi jeh in, sol le, kei sanga ding hin hijongle, bol lim kakiti ho chu, phat fel jeh jeh a bol ji ta chu ta chu, ani kikop jeh a chu, kilungset ahin, kingailu ahin, i u khat hi. Kangailu mong mong in khanglai ten, napotdoh ding vang, kakhut jih lang kitan tabang ahi, ka it dan u chu. Hahsei ve lang kamitlhi hung pot tei ve ding. Chule ama jong min jole kanung hin jui kit le pui kit ding, langkhat a kona ve um ahi. Chule khanglai ten kahin kipapi uve. Hitobang kin nagon hi khanglai te a dinga jong, khosung khanglai te a dinga kitilkhouna ahi tin kalauvin na, kahin kipapi mong mong uvin. Chule ama hi school lang hin gasei kit leng, hiche platform hi school lang sei phat pon hijongle, katohkhom hi a chun chapang ho ngailut dan jong kaga sei nom in. Sunday school lang ahin, oja kapang khom kit uvin. School lang ahin, oja kapang khom kit uvin. Chapang ho ngailut na ngailut hin. Tuni chapang ho koudoh in tin kiseisah le mitlhi kai pum pum a che hi o ti mai thei u ahin. Hitia chu kangailut u ahin. Kangailut dan chu kaga sei ahin. Ka emotional val in, ka kithing dot dot in, sei jong ka hepon ipi ipi le, mabana jong Pathen in phatthei hin boh in tin, khanglai hon jong ngaichatna tabang kan nei uva thil het thei kan, het nom kan doh jong le lungset in response nin pe jiuvin. Cha i kikhen pei pei lou diu ahi ti jong chu khanglai lamkai hina jal a kan ti u ahi. Khanglai te ngailutna, vetsahna jeh in memento khat pe ding ka tiuvin chu chu, chulang in nei hung din doh uvin lang. Nungah Hoineng in an sim ding, an sim chai le ka piu le keiho phat chan chung hung tai. Nungah Lamneineng Bebem Tuboi, Chungmangpa Hamjang bohna nachan a, chun le jo, umi laijon chen le Pathen phatsah hou dan thenga nakeng theina dinga, nagolhah nikho hin Bunglung vangkho, nakhanglai changkhompi chengin, hiche hi kahin kipapi nau vetsah in, mangmo thilpeh in kahin papeh uve. Christian insung nom semdoh le vantoipi go bang kilhepna chun le jo hung hi dingin, nangma le nadeina a koi phattheina kahin thumpi uve. By Bunglung Youth Members. Prize ga pedoh kit ding ka ti hai. Prize ti jong kipa pi le. Ka nervous in ka ha din vale. School a kon ahin, chule Sunday school a kon ahin na. Oi jon ka colleagues ti ham, atoh khompi hon kan gel kho uvin. Chi envelope hi kan pe le. Kei phat chai pe pe di tai. Ding khom o, ding o, ding o. Pate langa chun le. Pate ho, ahan dong khat hung dingdoh le kilom de hi. Kei chapang pen jong le, pate mo bu be pa hi kit in, pate chairman chu, vice chairman pa lang dammo na nei jin hung doh thei pon. Kei chu hin ngan si hon hin. Pate kipa thilpeh kan choipiu chu lien behseh na hun sunga hin kidom lut jou hi a. Na reception a kan pi hi ta. Nungah Bebem hi. Nungah Lamneineng Bebem ama hi. Pate hon ka hom tho nau hi adang hi pon. Khosung, houbung sung, chate ho kisinpi dan hi ka vet leu kihon jong. Ka hom tho lheh jeng uvin. Amazon na jong manchah thei ta hi tin ka kinem uvin. Chukit le, tuni nikho a Bebem maiso ka ve uvin ahile. Ama jong kisong lal le maiso pu lheh jeng in. Hijongle kisong lal hin lang, Amazon na nang jong Pathen song pum in ha pana hung pang in lang. Mi nu lolhing thah hung hin tia hi kan vaithah u ahi. Chukit le keiman pate thalheng in handshake in bol ing katin, chuchu pate phat hung tate. Ding o, ding o, hen na. Tuhin, haosa ho phat ahung hi in, ahung kichai chai le va chai la gollhang thang kho hao to thang. Ngai a ngai che kit he, ma hi. Tuhin haosa ho phat kan pe he. Haosa ho phat pe ding katin. Phat masapen in, Pa Seitinmang le Nu Lhaikim, Pathen loupi, chate ho la, nungah Lamneineng Bebem Tuboi, thadohna le vangphungpehna kin gon mang khom thei a, Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, hichan gei in pui-a Pathen in jin masapen in Pathen kan thangvah in ahi. Chule, tunia, hitabang kin hin bol a, insung teni, pasal te lang ahin, numei te lang ahin, insung teni chunga kipa thu kahin sei in. Ibol thei nau, Bebem teni jal ahi jeh in. Amani chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule, hiche kin a lha dinga, insung mite in, ahin deisah u, jal dinga lom, minister pa kapu ahin. Chule, Pathen lhacha ho lamkai ho jana kahin pe in. Chule, tunia, achang chalen kisei le hung sot val khat ahin. Ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, khosung mopo hina dol in, nabonchau chunga insung mite ngailutna jal a nahung kalson uva, khopi sung nahung chot lut jeh uvin nangho jouse chungin jong, khosung mopo hina dol in kipa thu kahin sei nahi e. Injo in, Bebem thu chu, isei soh tauve. Ipi le ken jong themkhat in sei kit ing katin. Bebem in, nu le pa, ahilou le insung mite, khosung mopo haosa upa, hou lamkai ho, lunglhaina tah a jineina anei thei ding jeh in Bebem chungin amasapen kipa thu kahin seiyin. Chule, tunia hi mi ijat pi hin, Bebem hi, changmo vaihah u hin. Heilam doma, nin noiya kipui kiti chu, jinei lai chungnung pen hi. Tunia hiti ho imu thei jeh uvin, Bebem jal ahi jeh in, ama chunga avel vel in kipa thu kahin seiyin. Chule tunin, kanu le kapa jong, cha nanei lou hon aum e ti kaseidoh nom in. Chate hin, nu le pa lunglhaina tah, ahilouleh jabolna tah, ji anei a ahile, nu le pa dinga cha neilou um ahi ti chu kaga seidoh nom in tin. Amani keu hipon keiho, khosung mopo ho dingin jong, khosung kamopo lou um ahi ti chu kaseidoh nom ahin. Hiche chu, kipa thudol, ahilou le, themkhat kaga sei hitan tin. Tunia hi kasuhtheng nom khat jong aumin. Alangtoa insung teni chunga Captain Saina kitha ni uva chu, injo teng sei thei hin, hijongle mipi lah a kaga seidoh nom ahin. Ikivailhah nau um ahin. Ijang khat tia phat kah hi asuhkhel aum ahile. Pasal ten asuhkhel ahile, maithi man, ahilou ahile, ankong jong sep diu. Numei teng chu kima kiti hin. Hiche ana vailhah chu kei kahin. Tunin mipi le Pathen masanga hiche kavailhahna pa chu kalahdoh nom in. Ipi jeh ham tia ahile, akinte ho hi, tuni ilhun phat uva hin. Injo teng kivailhah ding pa le jat chu um ding ahitai. Hiche pa chungchang a chun, insung teni chungin jong kipa thu kaseiyin. Hiche kin, hiche pa jong chu kana phonlhah pa jong chu, tunia mipi ho, ahilou le Pathen masanga kaloidoh ahitai ti chu, kaga seidoh ahin tin. Tunia hung gam ponte, Amazon mite jong navang lou phai. Injo in, amasa uva naseisoh tauvin. Khosunga ding hen lang, society a ding hijongle, houbunga ding hijongle, Bebem hi kasinmo pen u khat ahi. Tunia kasinmo pen u khat nahung kipuidoh thei hi navang lou phai kati hi. Chule keiho ding mang khom hao aumin. Hijongle Pathen thilgon jong ahin. Hichu, kaga seidoh nom in tin chule. Tunia Bebem keu hipon tin numei lam ho themkhat kaga seidoh nom a khangthah jep ho. Thil umdan hi ga vena ahile. Jinei, atahsa jinei, alungthim jinei lou ti hi aumin, ijat ham khat. Tunin Bebem chun, agel e kati na hipon tin. Ahin, alungthim geiya jinei tenga ahile, insunga chu, imajonna te insunga chu, gentheina hahsatna hijongle kithoh jou ahi. Alungthim jinei lou ho chun athoh jou lou ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Ipi hijongle, haosa adang ho chu kaga mu ta hin. Bebem, nu le pa, ahilou le haosa upa, houbung lamkai, ahilou le loi le pai te ho, jabolna tah a, ahilou le lunglhaina tah a, theng nei ding, ji nei ding, anei thei jeh in, haosa hon jong kakipapi uvin, khosung mopo hon jong, keihon jong, thil khat hin pe uvin kati, an choi khat hin seida in kati, thil khat hin pe uvin kati, hiche hi, Bebem thu seh seh ahipon, thilha jong kavailhahna nom u, hung hitan kati chu kaga seidoh ahin tin, achaina kei in, Bebem ahin, Amazon insung ahin, houbung ahin, khosung ahin, Pathen in namapui uvin tin, damtheina in, namapui tauhen, chu achaina kei a kahin seidoh hitante, kakipah e. Khut vabeng ute, mipite ho. Tuhin, Vangchoila, Gollhang Thangthong, Tuthang hin. jong ute. Nute lang chu thiluk dan chu. Tuin houlimna nite chai chai le lam ho ahi. Kipa umin, tuni nikho Bebem in, asana khang alhah ni, akhopi sung houbung sung alhah doh nikho hin, insung mite hon, anite phat jong ahin koipeh un ahile, Lamka a um ani len pen ahin, ama ahung lhun thei talou ding jeh in, Heni, nang ana ding tan, ati jeh in kei jong Pathen in damna eipe in, nite dinmun a, kanao Bebem lhahdohna kin a kadin thei jeh in, amasapen in, Pa Pathen loupina kape in, eihin geldoh a insung mite ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Abanin, tuni a Bebem in, Pathen ginna le jabolna a gollhahna anei hi hoiya hung kon ham tia igel a ahile, alang alanga Lalboi hin anu apa, api apu, chuteng le Bebem dinga anu le apa ho, api apu ho jal a, tuni a hi aman Bible thu dungjuiya kichenna kin hi Pathen jabolna neitah a ahin gon lhon ahi, chutoh kilhonin anu le apa alang alanga api apu te ho jouse chung jong kipa thu kahin phongin ahi. Tuni ani te ho chu anunung lama ahile, kangai kagel ho jouse hin seisoh tauvin hijongle, akham kham hin sei kit ing kating. Tunin Bebem hi ani te hovin kahin ngailu uvin, kahin lungset uvin, hina jongle numei chu i in a um um ding ati hipon, Pathen thilgon a numei khat chu pasal khat koma che ding, inchen khosah sem dinga Pathen in eingansena u ahi talhonin, tuni hi Bebem hi, hilai khopi sung le houbung sunga kona ilhahdoh diu ahitah jeh in, ani te ho jouse thalhengin thucheng khat ham ni ham kahin seidoh nom in ahi. Akhatna pen in ahile i Bible a, lamkai ho niseh le phatseh a houin kaiseh le eiseipeh jing. Rebecca, adang dang seida tang kati, hesoh kei doh ahi. Rebecca ji anei dinga chu, ipu lui chu Abraham ateh phat in achapa Isaac ji ding asohpa asolin agaholsah in. Chutoh kilhonin asohpa achen, Isaac ji ding holin achen ahile, Bible a isimdoh soh kei u ahije. Ken kah khat khat bou kana le. Ache toh lhonin, kel, sangan ho, sakol ho, akipui jin tamtah thil apon ache e ti chu Bible a imu soh kei u ahi. Ache in ahile, ama jong Rebecca toh chun ipi gam hitam ti gam chiva chun vadung khat a suto uvin, kiheto lou u ahivangin, Pathen thilgon ahi jeh in, Rebecca in asohpa u asolpa jong tui phatechan adonsah in, abanin asakol ho, asangan ho jouse jong phatechan tui adonsah soh kei in, nilhah in a in in agesah in, aumsah in, abanin asohpa uvin angaichat ho, apon angansena ho ahin sei tan. Chujouvin Rebecca insung mite hon Rebecca chu ahin phalpeh tauvin, anu le asopi hon akouvin, mipa khun nung khun najui ding hitam ati lai chun, aman jong henge kajui ding ahitai ati phat in, chujou chun asopi numei ho jousen, kanao u hi, atiuvin availhah uvin. Chuchu iti availhah u ham itile, kanaonu hi, Mihing asang, asang 10 hing nun hung pang hen, atiuvin ahije. Chutoh kilhon chun, keiho anite ho jousen jong, tunin Bebem hi, cha le nao tampi hing nu hung hih in, Pathen in phattheina boh lhon intin, na in neipu ding Lalboi toh, na son na pah lhon Pathen in tampi nahin pe lhon hen, abanin na inchen na khosah na diuva Pathen in changlha mimlha tampi nahin peu hen lang, chuteng le sumsi paisi tampi toh Pathen in na vaikon tha hen, chuteng le tahsa le lhagao damtheina toh kilhon in, Lalboi te insunga na khosat dingin na nite kilhon jong Pathen anga kahin thumpeh tauve ahi. Hiche chu hihen lang akhatna a, anina a khat gasei kit ning kating. Bible a lamkai hon eiseipeh mama u. Jacob apu Laban koma aji ding agalo a chun, apun Rachel apeh phat chun, apu koma ahung chen, ahung chen, ahung khosah sah le apute jong hao ta, ama jong neilou tampi ahin nei ta Jacob in. Chuphat na ama jong, He pu, ka in lama che tange ati a. Apu koma akithum a, aloinu Rachel toh, soh tamtah ho toh, chuteng le akelngoi ho toh, a in lam jona ache uva chu Rachel in ipi abol am? Bible a imu soh kei diu ahin, Jacob le a insung mite ho, asohte ho, aganchate ho jouse toh ache uva chun Rachel in apa Seraphim doi um, tiu ti. Apa Seraphim doi um. Ani kipohdoh ta chu la. Ahile anungsanga, amaho akitol jou anungsanga hi, apan, a Seraphim doi um chu akihol mo ta chu um. Hiche chu lamkai hon asei a, ahile ima jouse haona, phatna, damna, ijakai ning jing se, ahi ti chu. Hiche chu achanu Rachel in ana kipohdoh ta chu. Ahile, apan ahin hedoh phat na, anung del tah u asoh ho toh. Anung del uva chu hoilai gam ti ta, seida tang. Hiche kom muna chu apha a, aban bana ahin hol ta chu apa in. Aban bana ahin hol a chu, achanu Rachel koma ahin phat ta chu. Achanu Rachel tou chah khe. Akipohdoh apa thil chu, atou pha chah khe. Apan ahin phah phat na, He pa, kei nei suloh hih in, ati chu la. Kei nei suloh hih in, numei lha a kanei lai tah e, ati a. Ahile chu chu ipi vetsahna ham, thil khat ma chu. Chu chu ipi avetsahna ham tile, nungah hon, iji ding pa koma iche teng le hin, ipa nei le gou sanga tamjo cheh kinei le ti, aum loi ki um a chu, aum lou loi jong chu um na ve ta. Ipa nei le gou jat jat beh kinei hen ti mi tamtah um in, inu ipa idalhah insung lang chu pha teitei, khel teitei na dinga lungthim pu mi tamtah um in, chuti chun kaga suhto hi chu. Chujeh a chu aman jong Jacob angailut behseh jeh le, aji ding ahinkho a adam sunga, aji dinga ahol pen, angai pen ahi jeh a chu, apa haosatna, apa inchen khosah nopna ho jouse umna chu akipohdoh e kati in, chutoh kilhon chun Bebem in jong tuni in, ipi hijongle, tua Bible a imu khat chu Rebecca ahin, khat chu anunga khan sei chu Rachel ahi. Itobang bang chu, na Lalboi te insung na ngailutna, na thaneina pumpi, na hetna pumpi, na hinna pumpi hi amaho insunga dinga, ichan hela na manchah ding ahi ti chu, nani ten kahin vaihah nau ahi boi. Hiti chu ahin, hichan chun, hin chai tang kate, chang khat la sei kit tha ding hin chai tang e kati vangin. Sei, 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 ding um mai kati. Chuteng le, tunin Lalboi jong, cha to kun he le to nangin na loipa, anu la, ama nei seipeh a, na min kahin he ta chu. Na min kahin he na, chia chu. Na min kahin sei sei he boi. Kani khun hoi langa jong kamin kila ham ti na. Cha to nu khun na loipa anu chu. In seipeh a kahe ni chu. Kahin vet na, hung tin kahin vet na, le kilom kasa je, kon nei na hi je. Vangpha lhonin, damsel lhonin lang, tua kiseidoh ho jouse toh chun, Bebem hung vaipo tha te. Ani den phat thei kan ti. O, Lalboi. Chuteng le Hebem, tahsa sei ta ding ni. Lalboi te hi. Ni la chu Lalboi te u chu ho. Ana neo lai la chu. Ana neo lai la chu na boi. Insung chu. Cha hin dingin nati vai mo. Kani he ji lou ta chu boi. Mi hi jite hi agenthei lai ta um. Cha agenthei lai ta, ana hu ho chu sumi na na boi. Na he ti chu na gei sa ngai me lo si na thip lo ta. Agenthei lai a, Lalboi nu le pa in te te ho sumi te. Ana hu ji ho chu. Gu thim chan na nu kidoh in lang, na pa kidoh in lang, Lalboi kidoh in lang. Chu ho jouse dinga chu na toh thei chan. Na pha na toh de he ti chu. Na ni te hon ka vailhah na u jeng ni boi. Hichan chu hin tin, kadei bang in jong kakisei thei hih in. Hijongle hichan chu nite hon, kavailhah nau hi jeng in tin, tuin chutoh kilhon chun, boi, he ti mo, Lalboi nang jong hung dingdoh in lang, nanu le napa, ha, khela nahin khel khom na dinga, Bebem jong, won bang khat tai ka gehpeh sah geh diu, Lalboi jong, nang kong kahin silpeh diu, nang sung nang sung nang nang na to na bang. Kan le lo da. Chuteng le, bel hi, nanite ho jouse hin, hiche dimset le khang chanu chapa nanei. Kei vang chu sot tah kasei lou ding hin, kapeh peh kakipeh doh a chai jeng ahi, ajeh chu thusei thei jong ahi, kahi pon, tuni amasapen kadindoh na ahin. Kakipah in, tuni hitabang phat pha eipeh a, Hatchungnung Pathen thangvah um hen lang, kanao Bebem in jong hitabang kin ho bol thei a, nu le pa, chule Pathen lunglhai a hitabang kin abol thei jeh in ama chunga amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Keiho kahi ahile, keima na anite chu kahiuvin. Ani adang ho jong chu hung a hung nom thei ahin, ahinla Lamka a um jong, tukah lah boina um jeh in ahung thei tapon, chule Pama jong adang ho anite aum sau sau in. Koima ahung thei tapon, ahivang amaho jong hung a hung nom ahin. Chuchun keini, ani vanneo toh keini kahung hon in, aman pon hin vepeh in tin, chule ka u Kimlou in seta khatvei langa hung dingdoh o. Kim. Ken, ama, ka u Kim toh ka u hin genthei tah a Bebem ana sin hon a, ichan ahin sodoh hon jeh in, kipana jal in envelope neo khat kaga peh nom e. Khut ga beng te. Dang mite langa loi ta tin. Aban a hiche pai pai tin, nulam ho. Hung kichai chai le va, chai la sa ding nu Boinu Hangsing, ama jong, jouse, ni lun tu le, phat te tu, nulam ho phat. Amasa in hitabang phat pha le phat hoitah in musah uva Pathen hin, amasapen in Pathen thangvah in ahi. Chule tunia, Pathen thu toh kitoh a, Pathen jal a, mi ja jing hin nei, kin iman a nu Bebem ka jal a ka pen, ama jal in Pathen ka thangvah in ahi. Chukit le, anu le apa jong, lungleng na thei, mo tamtah um jongle, Pathen sung puma, lungleng le la, thil ahin gona la tuni, kinte ho jouse lolhing tah a ichai thei jiuvin, anu le apa chunga ka kipana kahin phong in ahi. Chule, tuni in ken tamtah seiding kahepon, anu lam hon, ka vaihah ka nom u chu ahile, Bebem vailhunna a, akho, aveng, ahoubung sunga, insunga, manchah thei, sin thei um, le jui thei tah minu ahung so a, Pathen in lamtah a ahung pui jing na dingin, keiho in nulam ho ka vaihah na nom u chu ahi. Chubana keihon phatthei kaboh thei pouvin, anu lam hon Pathen koma phatthei kathumpi nau le, Pathen in phatthei aboh na dingin, adang theina, ahiloule, inchen pasana, sum le pai hen lang, ipi hijongle, ama a dinga khoh jouse le, amanchah thei jouse a Pathen in phatthei boh hen. Chule, thilpeh chu kihon jong, adang dang jong, kapeh nom uvin ahivangin, numei a dinga kaga gel uva ahile, kamanchah thei pen, akhoh pen, tin, fridge khat chu kachoh uvin. Chung chunga hung kicheng ding tan, kihon jong, kithopi nom le jongle jong, kakithopi jou lou diu ahi. Hijeh chun fridge chu kachohpi uvin, an kijoi lut thei lou jeh in, in langa um in, aman jong, an man ding le kanu lam ho toh, anu lam ho gel toh a, kanu lam ho in, eikithopi nau, katoh, kalel, ahiloule, ijakai a, kipah thilpeh le, ahiloule. Apon asop thei le kanu lam ho jong jao ve ti het ding fridge khat chu kahin choh. Nulam ho, tam lou, ni jong le nulam ho hung in lang. Asunga um ho jong, pulanga um ho jong, eipi sei jongle, tuni kal vala i kikim lou ding ta jeh in, lim a kila khom je. Nulam ho hung lou bou. Fridge a bon sop tu. Yo, pai chen tante, kan sei de chu nin ngaidam ta. Ipi, na kiphat lam te lam bang nu. Abana hi vahchoi la, Nu Boinu Hangsing. Hiche hi, ahung kichai chai le houlimna, CBCA Youth Department ahi. Ani channa CBCA Gambih number 3 ahin. Athum channa hi Satsu. Hichu hung hi ding ahi. Tuhin Pathen vahchoi la ham, chang la sa. Ana ngai ute, Nu Boinu Hangsing a kona. Hello, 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 hello. Kingaichat beh insung a ding. eihuhpi tahen. Aban, ana sei paipai utin CBCI Youth Department, Reverend Elvis. Pakai aphai. Phat jousen. Loupina Pathen chang hen lang. Pung ni ahung lhing tan. Kipat lam chomin, jabol dinga lom tohkhompi, tunia kin thempu Reverend S.K. Dimngal, jana kahin pen, chule khotol haosa, houbung lamkai, akhoa khoa, Pastor Reverend haosa, chule tuni isopinu Lamneining Bebem kin gonna a hung kalsong jouse naboncha chung uva kakipana le kajabolna kahin phongin ahi. Thu in tam sei tapong kating. Kasei dinga lom kipa thu hen lang tilkhouna hijongle Christmas masanga pat a chu kana seipeh ahitai. Tuni kin gon hi jao theilou dinga kana um ahin. Hijeh a chu kei personal a kipa thu hen lang, tilkhouna hen lang, ngailut thilpeh hijongle kana kipeh chai hon a, kana kitilkhou chai hon ahitan. Ipi hung ti ham, Churachandpur le Kangpokpi line gari ahung ben a ahile kajao ahin. Kakipah thouvin, chutiloule tuni chu Churachandpur jon a jingpi matah chu alou theilou. Final audit na hi kana kalson doh ding ahitan, gari ache lou phat na chu Pathen thilgon jong hintin, ama taona le kei ngaichatna jong Pathen in eilolhinpi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Ken kapu le kanunga chunga kipa thu kasei nomin, ajeh chu chate naote amasa lang ho Lenchonghoi ahin, chule Boineng ahin, amaho houdan thenga jinei te hijongle adang sese Pathen thu a ahinkho kha ahon dan hi kaven ahile, ahinkho man dan u, chule insunga kivaihom dan u hi kapu le kapi hin Pathen thu a ataopi jing lhonin, atilkhou jing lhon e ti kamu jeh in amani chunga atum ben kipa thu kahin seiyin Pathen kathangvah in ahi. Ahin sei tauvin, program ahung kigon a hi kapu hi tahsa damlou jeh a hi Guwahati a kijen a kalsong dan hi, aga kijen a ahile adammona jong hi eiho gahet thei dinga chu cancer ahin tiuvin, alung agim lheh jengin, jao theilou ding hitam tia chu ama jong hi mitlhi pumpum a hi ana um a, hinkho ana mang ahin, hijongle Pathen in itaonau sangin, insung houbung mi, u le nao taona sangin, Christmas masang jep chun hat hijongle ahung lhung thei jin, tuchan geiya hi an jong adei banga aneh thei lou. Hijongle Christmas ahin, New Year hin, lal pumpum chun houin ho ahung kai in, lenkhom in jong thanom tah in ajaovin. Program jong lolhing tah, kipah tah, thanom tah in program hi Pathen jal a ichalhah thotho diu ahi, tia chu ama jong kitilkhou a kilhamong ahin, tunia ama jong damtah a achanu loupi nia hi ajao thei jeh a, kipa thu hen lang houlimna hijongle anei thei jeh in, hitabang damna, thahatna hinpe hi koi dang ahipon, Pathen ahi jeh in, kapu Mangjal in jong damna hinpe a Pathen chu kathangvah in ahi. CBCA khanglai gollhang tamtah um jongle, Lalboi avang ding sanin, CBCA gollhang ijat ham khat la, nungah melhoi tah, afel afel. CBCA gollhang hon jong talou a, hoilai a nahung kihe lou na, kaginchat phah lou beh, Lalboi toh nahung kihet to na, nakichen masang uvin jong Lalboi toh kakimuton, mel jong hoi kasan, atah kamu masanga alim hi Bebem koma kamu hitan. Milen ahin, chule a history jong ahin sei ahile, theologian, lecturer, Mumbai muna hi, college khat muna hi, lecturer ahin, kalungmonpin, kakipapi in, hijongle, theologian le theologian in kisuto le a danger na jong ahi. Achungnung ding, athem ding hung kichu hon le vang chun, hung danger ding ahi. Hijeh chun, Bebem jong, master jongle chun, Lalboi nang sanga master cheh ding ahin, Genesis lang chu ivet na jongle, numei chu noinung teitei ding ahin. Pasal jong chu i perfect louna um ahin, hijongle, onem hiuva. Kei jong theologian kahi, nanti le vang chun hung boi ding ahin. Hichu hilouva, onem hiuva, nahetna, na u, nakithopina thei ho jousea jong chu, onem hiu le, kineosah tah hi, nahin kithopi jo dingin, temna le vailhahna kanei nom in ahi. Hichan chu hin sei inge kati, kasei bangin tilkhouna hen lang ipi lampang hijongle, Christmas laiya pat a phone hen lang thucheng hijongle, akitilkhou tan. Kei hi akho jong kahin, chulaiya seilen kahin, hung kivop peh kahiuvin, tutua hi CBCA a Youth Secretary panmun chu katu ahin, CBCA Youth Department mina kouna eihin nei uva, program a jong eihin min chonsah uva, jao theilou dinga kium laiya Pathen thilgon a kajao thei jeh uvin kakipah uvin, CBCA pumpi jong, youth pumpi jong nachoisang in, najemhoi in, khanglai tamtah vetton le hilna thei hinkho nahin manna bana jong, khanglai tamtah in hitobang lunggel hi ihin nei uva, English thuchih in, "If there is a will, there is a way," ati banga chu, tupdoi inei a ahile, gentheina hahsatna chu ima ahipoi. Hilona nataova natup a ahile, alampi Pathen in agong ji e, ti hi tuni chanu, inaonu, igolnu Bebem chungchanga imudoh thei jeh uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Lasa ho chu kaven ahile, kahet mi jong aum be pon, CBCA khanglai jong ahipon, CBCA khanglai, chule keiho khotah, keiho insung tah jong lasa them aumin, hijeh a chu program a min chong lou hia chu, kalung jong nom hia. Program ahin phon uva chu phone kabol pai a, anaonu koma hi, nang jong artist nahi chu me, la nasa ding, kati e. Hijeh a chu kahoulimna ding jouse, phatthei kaboh ding jouse, kei la sem mama hin, gollha la kahin lha uve, ti hi, Lalnu artist ahin, anaonun hin san tin, asah sung sese a hi, kei jong kadin ding, asah chai chai le, kaphat kichai ding ahin, nangho thil lentah tah napeuvin, kei a hi apoh nom pen. Ajan jong ajan a jang, ahivanga, aman a man tam. Hiche kahin pe ding, kahin pe chai chai le, Lalnun kahin lha uve ti la chu ahin sah ding, asah chai chai le, kei phat jong kichai ding ahitai. Christmas a pat a kakilah a hon le. Sopi ho, ngaidam kahin thum in ahi, jo ka ding da chu, kasei ding a long khat, kasei lou khat aum in. Tua chu, Reverend Pu in anaonu lhadoh na pedoh na, la ahin sah sah le kachanu, kageldoh khat hung um in. Ken jong hin, tunai kachanu hi kapedoh lou lai ahi. Inja ko le ma chun, pedoh na hi kanei hi lai in, kagel a ahile. Hamo kasei in jo le, Lalboi te in, a itna na i ti kha, i ti sa lo chun, pedoh na khat hi ka dei, ka nei lo. Ti chu ahile, kachanu jong, ana kingai in tin, ama ja ding jong themkhat thu in sei in ka ting. Chanu Bebem, nang jong vaikun ding nahi ta le. Damsel in nang jong, na majon na chen lang. Tin le, na majon na, na te na khang chu tin le, lou na nao na sopi toh. Kihethem to ta le, lungmong ta a, hinkho na man na. Nei theina dingin, nang jong, panlhana a, man la dingin jong, chanu, tepna le hetsahna kan nei na hi in, hijeh chun, nang jong, Pathen thupeh dungjui a chu che lou thei nei talou jeh a chu kache ding ahi ta jeh in. Lunghel jong nabol talou ding, hilai a, nanu napa masanga, nung sanga, tua na majon na chu, tong pan ta, pan la dingin jong, atha be in, tepna kanei nom in, kanei jin, chuteng jongle, tahsa chu dol in, nanu napa in imacha kape jou hon poi hijongle, umlou umsa thei, umsa sumang thei, Pathen in, na malam hinkho a, na ngaichat jouse chu, kasubulhit peh hen ti chu, napa hina in, Pathen henga, phattheina, kahin thumpi ve, chuchu, kamchang a kalha lou lai a chu, nung kasa lou a, chuchu, asei kati kati ahi, chan tu tan te kakipah e. Kipa umin, CBCA Youth Department, Reverend Elvis chunga hin, kineinu apa chunga kipa thu isei uvin, tuhin CBCA Gampi number 3 ho phat kahin pe e. Kipa umin, mi chu ina lhom lheh tauvin jongle. Tuni hitabang nikho a nungah Lamneining, Bebem le insung miten Gampi level a, department level a card ahin hop soh kei jeh uvin kakipah in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kipa um tah ahin, tunia insung mi ni hi, insung nunnom nahiuvin, tunia kilhadoh nu hi kahin ven ahile, ala dingte dingin jong thanop kipa umin. Mi jouse lah chun ahoi pen in kamu in. Kei mit vet in jong deium kasah pen khat chu nachang khauvin. Changoubung ahilouleh Leilon insung mite chu navangpha uve ti kahin seidoh nom e. Chubana Bebem jong mi vangpha tah nahina tunin kamu uvin, ajeh chu Pathen jal in najotna ding, nakeng neina ding, naji ding pa jong leiset thutol a lhagao gam a dingin jong pachat umtah pasal natoh khai. Nang jong mi nunnom nahung hi ding bana tuni hin nungah nunnom tah phatecha a choice deilhen neikha numei khat nahi jeh in kakipapina kahin phong e. Tulai hin pasal ahoi, ahoi lou jong chu seida taute. Pasal pha kikat mong mong ahitai. Saikul Bazar lampang tah cheng khat kahina experience kaga sei lang. Tunia Bebem hung kipui ding, aji ding pa leng ho tabang hi. Dispo 1 ml hol a, lou chang jat jat hol a, ba le tam tam ahin. Hibang se aso jing lai a, hitabang thengtho tah gollhang kimu kha hi. Gamsung, houbung sung, insung seh seh hilouvin, numeinu a ding seh seh hilouvin, eiho jouse ihamphat nau khat ahin ahi. Tuin, amaho leng tabang khat chun, katona lah a, doh lou lou ding kadoh mi khat gasei lang igamsung uva hin. Mi khat hin, chapang lou kapna ding um am he o, ahin tin. Chapang lou kapna ding pi hi, kei hetdol in, achom beh a kisem tapon, keiho hin jalpo kahappi jeng uvin, hiti chun chapang hi ahen hile, kikapna kibang e kati na. Ahipoi e he o. Kacha sen hadam lou jeh in, in a kanu in, kajinu in akap ding ahi jeh chun, chapang lou kikapna 1 ml ho chu kadei e, ati. Hichan gei tabang thusei hinkho mang atam jing lai ahi, gollhang pha, gollhang hoi, ahilouleh, khamna thei a lo, khamna thei a kitim thei hi kikapna ahi jeh chun, tunin, thengtho tah gollhang hi, ikipapi nau kavetsah in, ijam ta, thenglou tah hinkho naman kha jongle, tuni thu kisei hin, o, keima hi, mite ginchatna hi aphatah kahi ahin. Ei ginchatna pau hi ka upat nung pen podoh nge ti thei ding dinmun a ana dinna dingin kahin tem e. Hijeh chun thu kisei jouse hi kitilkhouna dingin lau tin. Tuin Men Department hin ipi jong kabol thei pouve, ipi jong kabol thei pouve kiti le la insung cheh a kilupohsah tah hinkho mang kihi in. Hijongle hiche kei kahung dindoh jing sung a hin kaga seinom chu, tuna kahin pe diu thil hi atam ahipoi. Hijongle, du le dei ngai khat chona kham jong ahipon. Hijongle, tunin mou ding pa jong hung jeh hin, pate stage hung kikhelna khat ahi ding tah jeh chun, tuna kahin thilpeh ding sum ahin, hiche a hin, nangni in insung maicham ana phutdoh un ti hi kaseidoh nom ahi. Hiche hi insung maicham, nangmani a dinga couple worship service ti ding ham. Nangmani nupa hina a maicham nasem masat nom dingin, pa dihtah hina, pa lolhing nahi theina dingin, hiche hi ana semkhomna lhon dinga, tunia hi mounu kahin pe ding ahi, hiche chu kei phat kichaina tante. Phat masapen pen in tuni nikho phat pha phat hoi, chanu Bebem jal a phat pha eipeh uva ipa Pathen chu thangvah masapen kahin pe masa in ahi. Tuni nikho hin, Gamli number 3 sunga hin, chate ho dan thenga jinei, gollhah bol aum teng ahile, kipa um kasa mama jin kalungthim tumtah ahin, seijou louvin, kipana hi aum jin. Ajeh chu mi nute ho hi lhasam tah le lhinglou tah kihi jongle, association level a kikhop teng jongle, taokhom ho kibol teng jongle, chate ho athenga jinei theina ding, chate ho Pathen thujil, Bible sim a kibena ding, ti hi nute hon akiha taona pen ahin. Hiche bou jong chu hilouva, Gamli sunga taokhomna um teng jongle, hiche tabang mama a chu taona item kikoi jing ahin. Hiche bou chu hikit louva, akho akho a nute kaikhom nilhah dung ho jongle khun, atamjo ho hin, chate dan thenga jinei ding tia hi kitao jing ahin. Keima tah jong lhasam tah hijongle mopo khat hina in, hiche tabang chate ho dan thenga jineina dinga hi, ka insunga ding hihen lang, gamsung, Gamli sunga chate ho a ding hijongle, keima personal taona a, ka taona item a alen pen tah chu hijeh in, tuni hiche tabanga kei jong mopohna a, chanu Bebem athenga jinei theina dinga dingdoh thei a ka um jeh in, taona sang jing Pathen ahijeh in ipa Pathen chu avel in kahin thangvah kit in ahi. Tuni hin, chanu Bebem jong hi, ahin sei masan, ahin sei soh kei tan, gamsunga, Gamli sunga, ahilouleh association sunga, chate ho khangdong nungah ho lah a, vetton thei umtah khat chu ahin, ken jong kamunpi in, kakipapi in, tua, tuni nikho a, chanu Bebem in ahin jotna ding insung mite jong, vang, navang u apha e ti jong avel in kahin seidoh nom in, chanu Bebem in ahinkho hiche tabang, mi jouse in amoh man theilou. Hiche tabang athenga jineina dinga hi, ama in jong ahinkho neo a patna, anu le pa thu ahin ngaiya, houbung lamkaite thu ahin ngaiya, ahinkho hi thengtah a jinei theina dinga hi, ama jong ichan gam khat na pat ahin la, ahung kicontrol a, nopsahna thei tamtah jouse ahin dalha a, kitup tah a hinkho ahin man thei jeh a. Tuni a hi chanu Bebem hi athenga jinei thei ahin, hijeh chun, chanu Bebem chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tuni hin Gamli number 3 nute ho hin imacha bolpi thei jong akinei poi. Phat masa a chu, thingkung khat khat kana pe jiu ahin. Ahinlah hiche jong hi boiboi kahin sah phat uvin, envelope neocha, asunga jong lhomcha hi kahin kibol kit uvin. Tuni a jong hiche sum hi lhomcha hijongle, CBCA Gamli number 3 nute ho jouse thakhel a ken kahin pe ding ahin, chanu Bebem jong Pathen in phattheina boh hen lang, nahou jing Pathen chun nabana hinkho a jong napui jing hen ti chu kahin seinom ahi. Ama sei hilouvin chate ho tuni jinei lou lai jouse kei kapohna ahi. Chate athenga jinei ding hi kadei mama jeh hin, tuni jong hin kei jong kalungthim asukha in, chate ho thenglou tah a jinei, lai a hung cheng cheng jong thenglou tah a jinei umlou, nanute ho kataona ho hi neisuhlhit peh uvin ti chu, tilkhouna kei sei ding hijongle chate ho um kham kham chunga jong taona kahin nei ahi e, kakipah e, kei la phat chan chu tante. Tunin munpi umtah Gamli sunga nungah khat hi dalha kit tauvin. Gollhang ho kitilkhouna lau tin. Gamli sunga ama ji thei ding kium lou tina ahi jeng in na, qualify. Mabana jong hi i qualify lou uva le, ama tabang hi tampi in chan diu nalai. Pi jong le, eiho jong na kiham bol phat ute ti chu, phat na pen a ga sei nom inte. In sei ma bang uvin, nungah Bebem hi Gamli sunga jong nungah tampi, gollhang tampi um vanga, theologian tampi um vanga, gamanchah thei, ahilou le ngamonpi thei hi mi tamlou ahi. Theologian hi cheh cheh jongle, hitabanga society ngailu, ahilou le Pathen ngailu hi kikhat tho ahi. Tunia kin loupi tah ahin bol thei jeh in, ama chunga kipa thu kahin sei. Chutah le Pathen in jong, ama jong phatthei hin boh jing hen lang. Tampi sei ding kiti jongle, mi hi kisei veve le hung sa, hung kichai mai thei. Achaina pen a kaga seinom chu, na Pathen sumil in lang, na chena channa, na Pathen lhakang louvin kilhonpi jing in ti chu, thil tampi sei sanga chu, phatthei jong chu kiboh thei poi, phattheina kithumpi kalval a chu bol theina jong um pon, hijongle athupi pen chu, Pathen sumil louva, Pathen lhakang louva, na kilhonpi jing ding ti hi kadeisah pen ahi a chu, chuchu kahin sei intin, Secretary pa hung doh intin, memento ahin, chutah le envelope khat kahin pe nom uvin, hiche Secretary pan hin simdoh le kipa intin. Simdoh na hin nge nge. Youth Department, CBCR Gambi number 3, nungah Lamneining Bebem Tuboi. Chungmangpa Hamjang buhna nachan a, chungle jo, Umi Laijon Cheng le Pathen phatsah houdan thenga, nakeng neina dinga, nagolhah nikho hin, CBCA Gambi number 3 Youth Department in, hiche hi kakipapi nau vetsahna in, mangmo thilpeh in kahin pe uve. Christian insung nom hin semdoh jingin, Pathen vangboh hung chang jing tan. Jamchinkap Khongsai, Chairman. Jamchinkap Khongsai, Chairman. Ali hete bilang. Kaimilal Touthang, Secretary. Tamil pao hilou a, chai jong tan tin. Abana hi kan tha sei kit de, Saikul Area Theological Student Union. Mo chunga kipa thu sei masa tun mo phat kan pe ne. SATSU member tuni nikho a loinu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, chilanga hung doh dingin kahin temin, lhun jong ikilah diu ahin, ahung thei thei, ahung jouse diu ti, langa nei hung pe dingin kahin temin, loite ho ahung jing lai hin, keiho hi ahe jong um maithei, ahelou jong um maithei, Saikul Area Theological Student Union, SATSU, ti chu Saikul gamsunga Bible sim kiloikhom ho kahiuvin, tuni hin lomna a chu President pu ahilouva jongle Vice pu ding le kilom ding ahin, hijongle amani alou theilouva boina nei jeh chun, u tia tampi um jongle toh dungjuiya chu Secretary hina chu kei kahung dindoh ahin. Tuni a kin eineipi u loinu ahiloule naonu Bebem hi keiho SATSU a dinga jong hi tutu ahi Joint Secretary atuh lai ahin, keini ucha ti diham, kani cha hi jeh khun he nunga eiti dol ahi jeh in, keini nucha ti diham hin, numei sita hijongle Secretary lang hi ani na kakilah doh hon a, kakivaipai hon ahin, hijongle in um tah hijongle katamu, baijep nailou hijongle ama Pathen in agonpeh, jineina phat ahung lhun tah jeh chun alou theilou ahi tah jeh in, atohkhompi, u le nao te ho chengin jong kangailut nau vetsahna in hiche memento khat hi kahin choi uvin, hiche hi hin simdoh in kating, kahin simdoh chai chai le kahin pehdoh uva, chule kahin peh chai teng ule loi le pai te hin surprise gift ti khat hi ahin gong uvin, chujong chu hin pehdoh pai pai uvin tin, chujou teng le lim kahung kilah uva keiho phat hichan chu hung hi kit tai. Ngailut thilpeh, chung Pathen thilgon dungjuiyin, phat le nikho ahung lhungin, kagol ngaiju, nungah Lamneining Bebem Tuboi, Joint Secretary SATSU, kin nei tia Pathen laita nahi tah jeh in, ngailut mangmo jemkoi din, hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Nakin neina a hung hamjang phatan ahin pe, Saikul Area Theological Students Union Bunglung, 14 January 2026. Kipa umin. Tunia hi SATSU te kahung u hi, henge, memento chu kan choi nau hi, ahinla. Tunia hi loinu hi kavet mai le, alhaset ding, ahilou le insung sopi u naote ho, loi le kolte ho hi adalhah ding le angai ding ti chu lunggel khat kanei jeh uva chu tunia hi, kisei dia surprise tah a thil kapeh nom uvin. Chuchu Bebem, nungah Bebem in jong lhaset lui hel a, kipah tah a lainat toh chu kahin vet mai le, namai mun mun jingin, hijeh a chu tua hi nakipana ding, hiche nakipana pa hi nahinkho lhung keiya nakipapi ding kadeisahna a chu, hiche thil neo neo hi kahin pe ding ahi ti chu chomcha kahung houlimna hinte. Tua Huggies le, khulnga nao nei teitei na dinga kipe le. Ahile, hiche le, nikhat chang khat kan teitei de. Hiche jeh a chu, hiche chang khat kan ding kipe ahi. Ahile, numei hina jal a hiche vutlo. Vutlo hi, in a theh ding, neh lo ga lo to na ding tia kipe ahi. Numo nasa hi vo. Hiche hi ngari kona ahin, ngari hi iti iti jongle pa ni ahol lha teitei de. Hiche a chu ago a aga lha lut ding ti ahi. Mirror hi hile vang achangseh a kive thei lou de. Aloipa toh kilungtoh tah a houin che ding hen lang, hoilai mun che ding jongle, kilungtoh tah a kive khom hon ding, ga kisem hon ding, chule houin kai hen lang ipi jong ache hon de. Chule bukhe, bu athuhna ding ahi e. Dap lai ahi toh kona chu choiche hung kichoi in. Meiphu ga tina ding, choiche mei ang ga che na ding tia hung kichoi ahi in. Hiche ipi ham ahe hen sei vo. Ahen lang ho bou ahet mei thei hen jinei ho bou. Hiche hi, keiho hin choi dan ahi. Naosen bu nehna ahi. Naosen bu nehna ding ahi, hiche hi cha hi naosen bu, bu chunga a-up ding, hiche chu asuh nang ding, naosen bu amok ding ahi. Dishwash toh, ko notna ti ho hi aum in. Hiche hi ko anot teitei ding hi asoh hung kipe ahi. Kare, kanga jong nalai e. Steel wood jong aum in. Belsa hi ajipa anot ding ham, aman anot ding ham. Belsa avom um til anotna ding um ding ahi. Shampoo. Achaina pen ahitai. Hiche hi kisilna a amang thei thei in aman diu. Hichu ahin, hiche sese hi aboncha a group khat kasem u ahi o. Group khat kasem uva, Bebem hi kajaosah lou. Kajaosah lou, kihou, kakihou, sun le jan a tai kakihou hou jeng u. Ipi ti bol ding, ipi ti bol ding, ta kakihou hou jeng u le. Tunia hi, kakihoulimna pau sa tah kahin so ahi ti chu. Neo kahin sei tou hin tin. Bon tah in chu kit tang hi. Hichen chu hung hai tan tin, abana hi, changla sahnu Honey Nemdothang hi hung kigot jing lai jin, houlim ding abana hi, kin neinu hi, aban le moulangte hung gamkon teng hi ding ahi. Tu hin changla sah hi. Abraham chapa Isaac, jinu Rebeka bang chun, deisahna sangpen vang, bohna kahin lhan ui. Tampi sin na lo jong le, nang vang na ang koi di, jinu a hung hin lang, na chate a dingin, nu man tam hin lang, na te na khang ho din jong, mo pa hung hi ta. Na phung chan na a i chung Pathen vang bou, lolhin na chamkim hung chang jing in lang, na keng nei la a, mi lungngai um hung hi la, Christian insung gou singdoh hung hi ta. Numei chingin in che, sisa jong asei pha in, numei gol ho in va, in che asusi ve, hinlah leiset chunga, mi jouse ngaichat chu, ngailut lungmon chamna le, kipana insung. Na phung chan na a i chung Pathen vang bou, lolhin na chamkim hung chang jing in lang, na keng nei la a, mi lungngai um hung hi la, Christian insung gou singdoh hung hi ta. Na keng nei la a, mi lungngai um hung hi la, Christian insung gou singdoh hung hi ta. Tuhin kin neinu phat hung kila intin. Inchouva chu mi ahung nam ji le pung kavet loi loi ji. Tuhin kin neinu phat kan pe ne. Amasapen in, hitabang phat pha eimusah uva Pathen hi jong, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chule, tuni nikho a hung kikhom u le nao, sopi loi le gol, pi le pu te, ni le gang te nahiuvin, nabonchauva phat mantam tah nahin lahdoh uva, tulai a hin nikho khat lahdoh jong hi, koima hin amo lahdoh ngam lou hitan, chuche mi jouse hi athei kham cheh a kisaboi ngen hitan, hijongle keiho momo tah le lhasam tah hijeng jongle vang ka program u khohsahna neitah le ngailutna neitah in hung lhahpeh jeh uvin nangho jouse chungin kipa thu kahin sei. Chukit le, phat hi hung sao tah jeng, kasei tho hi kamchal chal in sei tang kating. Thu tampi sei ding jong kakigong pon jeh chu. Thu gasei ding jong ilunggel a jong akon man hin, tu jong kin kinei chu akipumboi lhah jengin lungnom in jong kalung jong kagel man hin tah, thengtah in kisei le. Jan jong kei tah tah kijan choldo jingkah kimatho kit hin. Kin kinei chu hiti ding mong chu ahin, hijeng jongle kageldoh khamkham in kipa thu seina hi nei ing kating. Amasapen in, tunia, hitabanga Pathen loupina ding le Pathen loupi dohsangna dinga kin maicham ti dam kin theng thupi tah mang thei dinga hichan gei dinmun ahin lhutna hi amasapen in kanu le kapa hi kati nom in, amasapen in kanu le kapa, kasem katoi a kona ahin sina ahin boipi a, chan gei ahin phahsah a, pheilen panlen ahin sosah. Kanu le kapa ahi jeh in, amasapen in kanu le kapa chungin kipa thu kahin sei in, tah le khosunga, houbung lang hihen lang, haosa lang hijongle, houbung langa, houbung lamkai pu le pa te ho in Pathen thu a nahin tilkhou nau ahilou le Pathen thu a nahin vah jeh uva hi keima tuni a hi Pathen jabolna neitah a dan thenga kilhah thei kahi jeh in houbung lamkai ho, aumlou jong um maithei tan, aum nalai jong um intin, amaho jouse chungin jong kipa thu kahin sei in, chule khochen vengchen a hitobang kin mang thei dinga phalna hin peh a haosapu ka u Mang chungin jong kipa thu kahin sei in, tale khosunga chenkhompi u le nao, ka ni ka gangte, ka pi ka pute jouse nei ngailut nau akidang in, min hitin kin kibol tin, hitin lom lom min eihin ngailut te, eihin khohsah te ti jong kana gel phah lou hel ahin. Hijeng jongle ka gel kha lampi a nangho jouse ngailutna kachan jeh in, achangval a kasei jou lou ding ahi jeh in, nabon jouse chungin kipa thu kahin sei e. Tale, tuni nikho a sah le lhanga kona ngaichatna neitah a kikou, adeisahna phoulha chan a tong ho, Pastor ijat ham khat jong aumin, tale Reverend jong aumin, nangho jouse jong keiho kin khohsah neitah na phat mantam tah nahin lahdoh jeh uvin, nangho jouse chungin jong kipa thu kahin sei in, tale tuni kin theng ahin bolpeh a, kapa Seikam Dimngel, ama Gampi number 3 Pastor ahin, ama chungin jong kakipana sangtah kahin phongin, ama in thuphalou hela kasei a patna, imacha seiboi lou hela, thanom tah a request kabol uva in accept peh jeh chun, kapa minister pa chungin jong kipa thu kahin sei e. Hichan chu kipa thuseina hin tin, kipa thuseina tin, ajole insung bepan jong ahin sei maithei tan tin, kei kageldoh khamkham kahin sei ahin, tuhin life testimony ti ding ham, mi kahinkho ti dan chu, iti hinkho kahin man nam ti hi henom khat le ni um maithei u ahin. Kin ho iche ji tengle, mounu hilou le moupa hitobang hinkho naman ham ti hi background hi ahelou lai ho hin kihet nom jin themkhat be jongle. Jan hin sei kating tobanga hinkho kana man ham chu abona chu kasei jou lou ding ahin, jongle achomlam tah in sei inge, kapa in achu ahin sei banga chu kei hi kaneo lai a patna hi Pathen thu jil ding kana thonung in, Sunday class ho kho exam teng le vang chun lekha them lou kahi jeh chun, first ho vang chu kana lal jou ji poi, Sunday school exam ho um teng jongle. Hijongle chun kana pass jing thou na in. Hijongle, tichun Sunday school lang jong thanom tah in kahung kai jing in kaneo a patna hin. Abanin, kahung let nung ti ding ham, kapu ho, ahilou le ka u Reverend Elvis ho loi Bible sim kahin mu a pat in kei nasatah in kalungthim a hin tilkhouna kanei in. Hiche na bana chun kapa jong hin tichun ka ucha ho baba in dong uvin le kei Bible sim dinga kana kigel lhah phat na chun, ama jong tichun kapa ha support na jal ti ding ham Bible sim dinga hin, 2015 kum a hi August date 3 a kana kalson ahin, chuchu college mun a chia khun, 2015 a konin 2021 gei kana um in, chulai college ka um sunga jong chun, choir ti dan chu, vahchoi la sa lang houin worship, Sunday worship seh le la kisa jin choir ho. Chu choir chun kum 7 sunga chun kapang in, tah le Sunday school le jong tichun involve kabol in, kei hi children ministry ngailu tah kahi in, ihet ma bang uva chu eiho khosunga chapang iti kasim ham nangho jong ihet soh kei u in. Tichun kei jong kum 7 chu tichun kahung pang kit in, tichun hinkho kahin man in college um lai jong chu, ngah ding lungthim jong tampi na um jin, tichun neilou pumpum a kiche ahin, ei le ei sponsor kibol tabang ahin, vacation suti lai teng le tichun ana kitong jin, ikholdoh khamkham chu inkoten ahin holkhom kit nai tia chu, fee ho kipe ji a, khatvei le kipe jou kit ji lou tia chu genthei tah in kisim ahin, ahile kapu ho, kapu Lun ho, kapu Elvis ho loi ha tilkhouna jal a chu pan na kila ta chu, MA kiti in, Master of Arts in Missiology, kei la hi Mission Department lang ahin, Master a Mission Department lang ahin, chuchu kahin chai ahin. MTS sim dinga kana got jing lai in, damona kana nei in, het pha lou hel in check up kache in le stone, ka kidney a stone ana um phat na chun kana che jou tapon tichun kakhongai ngai in le tichun gap sao val phat na chun aban MTS jong kana sim jou tapon, hitia chu kana um pai pai a, children lang hoilai lai hama chu, VBS ho lhaina thei thei a chu kilhai a, tah chu ana kimangcha hin, kakisihna khat la kisei pai pai le. 2025 nikum bou a chu graduation kahin chai a pat na chu nikum a bou chu khosunga kahung um ahin, 2025 kum lhung kei a hin khosunga kahung um ahin, khosunga kahung um sunga chun kakisihna chu ipi ham itile kanam a umlou chu kakisihna chu khosung kaven in le chapang ho hi sem ding ti dan chu lhagao lam hen lang, tahsa lam hen lang, ipi lam jongle lekha lam vang chu kati poi, keima toh thei lam panga chun sem ding hi kalungthim tah hin thanopna aumin, amaho jong kaven le kapona jin, hivangin la kana vaigei, vaigei kana kisa tan, kakisih jin, hijongle alo achesa chu achesa hitan, hiti chun hinkho kahin mangin, hichu ipi ham life testimony ti di dan ham khat na chu college kahung um sung ham hinkho chomcha kahin man sung kahin sei ahin, aban le, ipi ham, dongma ijat nanem ti hong hin min het nom jin na kan sei ding tuna eitong um ji ahi. Jeh a chu, kei hi kanu, ipi ham, u le nao khat le ni hin kaji nei gei phat le nakimu jou lou ham, ahilou le natup asang e, itobang mi lom lom natup ham service, government service ham ti ho bou a ina hou jiu hi. Ajeh chu kei hi dongma langa kana vangset jeh a chu dongma hi tema kana neilou hitan. Ahivanga chu mi chu eijol jong chu ana um ji thou nai ahivangin, ipi ham kana interest lou phat na ti chu kana um le. Hiti lom lom a lungtah teh doh a nom hi, nung kul ding le na genthei ding na, pressure hapeh a ina tiu ka inkote hin. Ahivanga hi, kei hi kana kidoi lou. Ajeh chu, mi hi, ipi ham nungah hina chu dongma na kinei ji hin na. Dongma kinei le lha ni, lha thum jou le eidalhah chat chat ji, kei kakhen ji lou, thum a eina khen ji. Hijeh a chu, koima kana tahsan talou hin gap sao tah nungah hi tua, ka u ti ham kaji ti pa na. Ama hi, loite ho khat na kona kahung kihet u na, loite ho khat in eisuhto kit u nalai hi gal a pat na. Kona pat na eisuhto u na hin. So that, 2024 June a chu kakihou pan na, kakihou hou le, phat te kakiti tu hun hi maithei dan te July a chu kakingai pan na, tunia hi, ji nei thei dinga kaum tai ti chu kan sei hin chomcha. Ama hi, chuchan chu hitan tin, sei ding kiti le, kam tam kithou ahi, mi lah a chu sei hi holiday kati lou, kei vang chu sei ding lhum jong lang phoh kasah lou. Mi lah a hou le lasah ti leu vang chu kapumpi a kakithin ding tai. Tunia kaloi ho hi lasah thip ma thip thei, kei lasah kathip lou vang hi lami kahi in tin. La kasah thei lou vang lami ti dan chu lasa them ho kangaisang tina hin na. Kaloi ho hi kavet na. Adang ho them tahtah um nalai, adang ho, abana kahet hin. Amaho tunia dinga kan kikou hin. Avangsetna khat chu ipi ham itile, program kipat masanga hung uvin, ni vei vei beh nasa aman nadil kati le, ahung gei tauvin, program akhat khat bou ahin saman tauvin, jongle phat jong, phat dang dang jong hung um nan tin. Hijeh chun tu kahoulimna hi chan hin hung chai tang kating, houlim ding le jongle kakile ding le eisapset maithei hin, eikipui kite hin. Hijeh chun tuni lou lai um so so hin. Tuhin kipa thu, kipa thilpeh kajo kham kham in, kahin gong in, chuhi hin bol ing kating. Amasapen hin kipa thilpeh masanga hin kipa thu chang, kipa thu, athu a sei ding hin kahin sei nom in jeh chu, tu chung kakil u hi, kapa dammo jong chu ahi nan, mi ngailut kachang in, iti ham, a detail deu kei chun hin kisei jing ahi nan, tunia ka dress code kakivon na jouse sponsor tabang ahi in, kakengkoh bou hi kakichoh ahi in, dammo sponsor ahi soh kei. Ama le card jong kapu pastor ka podoh lang Khaobui te, ama jong chu eisempeh kit in, gan lang ahin hung pang kit in, tah le decoration lang ahin, tihin, themthem in che ahin ana mango, che ana mango ta, eikithopi atam mama jeng in chijeh a hi, ka program hi eingaijang mama ahi in, kei jong lungneo lou thetna ka um ahi in, donors ti le ham, kipa thilpeh, ngailut thilpeh ti ho jouse chun kipa thu kahin sei in, achang vel in kahin sei jou tapon. Tuhin, kajo kham kham a society level hen lang, dang dang jong le kipa thilpeh kahin gon nom in, hin dam mai pe ko. Kipa thilpeh masapen in society level ho hin peng kating, society, houbung sunga kakil, tu Pathen in pha asah le tuni hi hin dalhah a, phung dang ahilou le houbung dang a hin jon ding kahi tan, hijeh chun, keima neina melchih jing nadiuvin tin, gift ti ding ham, ngailut thilpeh neocha cha kapeh nom in, amasapen a hin, Ken present tang kati packing umlou jeh a khun ahah in amin ahol doh thei le le theilou ding. Houbung ho hin kahin pe nom in tunia kathilpeh ho hi alim in ve hih uvin lang. Alim hi aneo a neo thei banga lunggel hi lhoh gol uva kahin gel a, houbung ahilou le amaho society amaho youth hon pi angaicha diu ve jeh chu budget hi tamtah kasem lou ahin, het bang uva chu sum le pai kihahsat val jeh chun budget hi tamtah kasem lou, ahile budget lhomcha hi ding banga poimo pen ato ding hi katup ahin na. Kagel jan, ka imu lon kagel sun, katou chim pen a kagel gel in achai chai na hin, aban ban kahin geldoh in, nahon vang poimo nasah ding ham sah lou ding ham chu kahepon, houbung ho ala thei khat in sin hung lahpeh uvin lang asung nahon teng leu hetauvin nate. Pastor, nang ti jing. Abanin, youth ho a chu, aneo packing neo chu hi choi ta. Chu chu lou pa pa chu. Youth ho hi chi ga seidoh ngal le, youth ho hi labu kape hi na, ajeh chu ipi ham tile, houin kai nilhah seh le thangcha nilhah seh labu, labu nan choi em, labu nan choi em kiti kum lhung kei a, January apat December gei kakidoh to hi na, koiman neilou, koiman achoi kha lou. Hijeh hi, chu hi request jong kahin bol nom pai pai in, chu labu hi khanglai mina kape hi in, houin a um dan ding ajeh chu khat kimopoh sang a achoi hai mi um kit ding ahin na. Houin in koi dan din amang thei chan te sana khang youth ho kapedoh ahin na. Pate nin sanpeh uvin lang houbung labu ahi. Abana chu, pate hi kagel gel in amaho hi pe ding ahahsa behseh jing in, chi hin, chi gift neocha hi kahin gong mai mai tan, pate khat penpen in hung lahpeh uvin lang. Koi ahung thei um am pate langa. Women Society ho, Women Society ho hi, nute ho hi kin khat um le chahop hi jeng jeh chu tray kahin chohpeh tai e. Cha ha hop ma na hop na ding uva, khat in hung lahpeh uvo nute. Ngailut jal a, jo ham kham a, kipa thilpeh ham kahin gon hin chi chu hin tin, abanin, kakin a, dammo pumpum a hung jong aumin, kaloi ho, ngailut neitah vahchoi la ngaitah tah eisahpeh ho. Athil a kapeh nom pon kei hin, ajeh chu kamel a nana kiching diu ti hin, ponve kahin gonpeh in, hijeh in, amasapen a hin, amin chu ve toh. Amasapen a hin nungah Chineikim, Kikim hung in lang, kipah tah in kathilpeh in hung sanpeh in lang. Abanin Nu Boinu hung doh pai pai man ti. Ti hin kati jong ve ve ngai ti la, amin chu ten ve toh. Nu Nempi, Nempi hi Naokim nu ahin, hung doh. Kaneo a pat na, ka best friend ana hi tou peh ahin, ka jinei ding hi, apona val a ama hi jan mu thei ji lou ahin, lunghel hel jeng tan, kholam pai le kakipui a kan um kan sa mai thei hin. Abana, Gollhang Thangkhou, Touthang. Chuchu ahin, hin tan kit lou. Hichan chu ahin, kasei jing bang uva chu, kei hi kaneo a pat hitam khu kahin het thei a pat na kapute in eiha khohsah behseh jeh uva kapute jal a hichan chan kaphah hi kati nom jeh ahi, kapute lah changval a imacha kapeh jou lou ding jeh in, kapute jouse tahsa lam le lhagao lam a hin pi lhinsah kapi ahi jeh in kapi Ningthai ama le chulanga hung dingdoh in lang ponve khat kavepeh nom in kamel a nana kiching ding in, hoi hit jongle, anjo chu kamu chu. Kapi Ningthai um am. Umlou tam. Umlou le ken nape tange na le kapi Ningthai toh kamipi hoi lam kape got ahin, umlou le in lang in nape tange. Hichan chu kei phat hitan tin seikhel le kingaidam un tin kakipah e. Kipa umin. Kin neinu phat akichai in. Tuhin hung gamkonte phat hung hintin la, vahchoi la khat sah khom ding aumin chong chu gon tum sah nom hen lang tuhin, Molang te phat kan tin he. Phat ho eikipeh lou jong le kithum teitei a, cheng khat cheng ni behseh ding kati ahin, program bung ho, ajong le kakipah lheh jeng e phat. Eina onpeh uvin, phat khat eina gonpeh uvin. Mun dang a kon, agam konte phat akiti teng le, tucha ham becha ham khat na kalsong jin, tunin vang, kamou jonna chunga kakipana thu cheng khat cheng ni kasei nom jin, kabepa nang si leng. Ka vepan kei kipana chu ahet lou ding jeh in, ama jong thanom lheh jeng in, kei joh ka din le hin. Mounu kepu kahi jeh in, ka lim ka mel chu bu le nao eihe nan kiti an, kei ka hung din jeng ahi in, ka kipah lheh jeng e. Tampi sei tapong tin, tu masang in kum dang in, Makeng ngam neh tol thang a ka pute chen lai chun, khul le tol a ka che khom le, ka hung khom le hin, hilai bial dung kan pha ding hile, abang khat a khojin jan khat ka nei jin, ka khojin ka jan khat khom jong le lum ding tu nei ti ni ka nei pon, ka gilkel ka dangchah ni jong le neh ni don ni ka nei pon, Pathen la len pu in vang, ka khojin ka jan khat ni, neh lou jah lou, gilkel dangchah ka tho teng jong le, chanu mounu Bebem le insung mite jal in, lhun na ding kon na ding, in phatah le kho phatah, sopi phatah ka nei jeh in, amaho jouse chunga ka kipah in, amaho jal in, Pa Pathen ka thangvah kit in ahi jeh. Chuti ahi jeh in, ken jong chu tabanga kipana ka nei bangin, u le nao te ho, ka sung mi ho, bung mi hen lang insung mi hen jong le, Leimakhong gamkai a kon ahung vale kom u le, tulai gamsung a phat talou jeh hin, phu le lon gari abon jeh hin, lampi a kitang den jeh hin, koi tabang, lhun na ding, ge na ding, apet pet na, lungdon poisa na um vale, ima nehsah u, donsah u hih jong le, Bebem na sopinu, sopinu, lhun na Leilon khopi, Leilon Vaiphei mun a kon, ka chanu ka sopinu a um e, ka lungdon na jong, alou ka gilkel ka dangchah, ka khojin ka jan khat na jong, ka ge na thei mun in ati uva, ken ka kineppi uva, nangho nei kineppi uva, Leimakhong gamkai langa hung kalsong, khol lou chang louva, boina hahsatna, nei a khojin jan khat na um khop jong le, Leilon khopi a chu, i chanu Bebem jal a hi, nei hin jot ding ding u, kipah tah a, lhun na kona u, nei nei ding i ti chu, kan sei be hin tin, tampi sei tapong tin, gamkon ten, na chung uva ka kipana le, tu masanga, ka beidon ka khoisana, ka na boi dan tu, boi talou ding dinmun ka hi tai, chanu Bebem insung miten, ei ngailut nau le, ei ngailutna jal in, ti thu chomcha ka ga sei e, ka kipah e. Apatna pat a achaina geiya mipi hung pang ho jouse chunga kipa thu kisei jin. Ka va hin le nute lang hi potdoh behseh umlou lai jong cha tep jeng in bula pat in. Nom in, nangho jal a lolhin ahin. Pathen in i kinte ho phatthei boh in tin, Bebem ding hin Amazon na ahin. Chule bonchauvin Pathen in phatthei boh in tin. Tuhin, phat chaina le ankong dia taona Pu Thangminlen Doungel insung bepa. Kipa umin, phat chaina hi toh kilhon in, taona hin mang leng, kichai ding hita jeh in. Anjo taona in mang chai teng ule, langa khu, ankong kisem in chu khu, nahon jong, tuitah a nei nehpeh uvin lang, neo a seh lou tin, in lama nei kilepeh uvin ti chu, phat chaina a kahin sei in tin, chule, Janlhah kasei bangin, tu le be hin hung gamkon ho, haosa upa hin hilanga, tu le be ho, haosa upa ho in, in mun langa, kin in nei diu ti chu avel a kahin sei kit e. Chan chu tante Pakai koma taona nei ute. Kabonchauva, eingailu uva hingjing, vana um ka Pau Pathen, nalungsetna, nangailutna neichan uvin. Chanu, kadeitah u Bebem, nangma thupeh dungjuiya O Pakai, insunga asan akhang, aman ho alhahna, kin loupi tah neimusah uva, kaman uva, tuphat tah a, ka program te ho jouse, kachai thei jeh uvin, hitobang chanpha, kahinkho hinpuiya nangman hei jeh in, Hallelujah tin nangma kahin thangvah kit in ahi. Pakai, insung mite hon, ngailutna jal a, sah le lhang a um sopi u le nao, nu le pa, nungah gollhang te ho ahin. Tuni chanu kin a dinga kangaichat bang bang uva, ahung vai khunu toh, kaphat ho toh, kaman ho toh, kitoh in O Pakai, insung mite hon amaho a dingin, tahsa inkong kahin sem uvin, hiche hi hin neh a, hin don ding kahi uvin, ani jouse tahsa damtheina, phattheina, asodoh theina dinga nang katao kit u ahi. Kaneh jou teng uleh Pakai, ka inmun cheh uva kile kit diu ahin, keng lama a che ding te ahin, gari a machine a che ding te ho ahin, nangin ahung kipatdoh ho, alhun tokah selin nangin tahsa le lhagao a nangma eimapui dia na katao kit u ahi. Kaphat ho, achaina ahi toh kilhona, napanpina nathatna, nanga kona kamuna ho thangvah kumin, kaneh ding ho va phatthei boh ding ngaicha uvin, Hatchungnung Pakai Jesu Christa namina kahin thum ahi. Amen. Chairman pu mitlhi vang hi aman tam e o. Tuni mitlhi vang. Chungmong Pathen. Ex-president pu yo. Boring thei lheh ve. Ahung lhung e, nasana khanglhah nikho. Nalen gol cheng le, chun le jolai jon chengin, Christian insung lom semdoh din kahin lhauve. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phatna le cham le lungmon sim ding nalhonpi jing hen. Pathen thahatna songin kalsongin, mihem chihna pui dih lou ding nalampi, ilsua mitlhi um mama lam jop ding, nasing sung miten vanjelin kahin lhauve. Nason le napa hung tung hen lang, phatthei kona minu hung hi jing o. Chung Pathen in hamjang phatna le cham le lungmon sim ding nalhonpi jing hen. Numei chingin na inchen a semdoh in, numei ngolin sun le jan a bohsol, nunglam ngailouvin Christa ponlap ve jing in, leiset jong nang din galjona mun in jing hen.